Pa loke ta trata e tema aki, e parti di mi ta pasa prome in het kort riba e puntonan, despues mi ta amplia un tiki, aunke minuutnan ta un poko short, pero nos ta ban purba. Resosialisashon ta un di e puntonan di preokupashon enorme den prizòn, esei nos tur sa pa basta laat kaba kuido médiko, kuminda, asuntu di reglamento di banchi ora e detenido tin ku sali i los demas. So si ban kuminsá riba e parti di resosialisashon. Ku esaki atòl no tine den SDDK manera bo ta komprendé manera investigashonnan ku nos a hasi pa ku nos trabou no tin esaki kompletamente. Mando di prizòn mes yega di bisa esaki tambe na kanalnan di televishon i ministernan anterior tambe yega di bisa esaki. Kon ku bira e kos, bo tin ku tene kuenta ku un detenido ora e kabi sinti su kastigu ta komunidat e ta bai bèk. Si no trat'é bon òf regla su asuntunan p'e ta un mihó hende mañana Dios ke, ta kon komunidat por kere ku nan pòña un mihó hende? E ta keda un dolor di kabes pa komunidat mes. Mando di prizòn mester kuminsá upgrade i stòp di pensa ku e situashonnan ta manera ántes. Kon ku bai bin a bin desaroyo den mundu i mayoria kos a kambia. Un detenido ta sinta hopi tempu práktikamente sin hasi nada. Mester bini mas aktividat, skol, kursonan sigur pa por upgrade e detenido. Tin hopi detenido, señor presidente, ku no por lesa ni skibi, por ehèmpel, i una bes nan ta den instituto, mester por tin un sistema pa yuda nan pa na momentu ku nan sali nan ta mihó hende. Ora bo bai riba e parti di kuido médiko, kuido médiko mester kuminsá kambia e pensamentu tambe totalmente. Dikon? No tin zùster ni dòkter na warda den prizòn. Kiko ta pasa na momento ku un detenido sufri kebrante di salú, dus bira malu? Den e momento ei e bewaker mester kore bai yama e zuster i e zuster ta bini, e tin ku prepará lógikamente na kas pa e sali pa e bini pa e duna asistensia na e persona ku a bira malu i por ta si mester di dòkter mester yama dòkter tambe aserka pa tuma tempu atrobe pa bin. Mester tin un sistema, señora Presidente, ku mester tin dòkter i zusternan na warda di manera ku e detenido na momentu ku e bira malu por atendé ku su salú mesora. Nos ta papia tur ora bai ku salú di hende ta na promé lugá i di hende pa hende, tur ta keda hende pa loke sea fayo ku nan por a kometé den nan bida. Pa loke ta trata e parti di kuminda tambe, detenidonan ta reklamá ku kumindanan no ta bini atòlmente manera mester ta. Nos a logra asta por a haña demostrashon di kumindanan ku nan ta haña ku bèrdat tin ora bo ta pensa ku ta kuminda pa animal ta hibando pa nan. E problema ta ku a duna E manera nos ta komprondé, anto personanan ku tin cateringnan ku ta kushiná pa detenidonan ku ta kumindanan frisla. Tamen kumindanan ètòl no no en todo kaso ku ta kumibel pa bo bisa pa un ser humano. I ta bisa ku ántes ku prezunan mes tabata kushiná den e kushina di prizòn, E kumindanan tabata muchu mas mihó. Aki ta esei, tin ke den man di amigunan etcetera ku tin catering i awor aki ta resulta ku kuminda ta un desaster kompleto segun nos ta komprondé. Na momento ku e detenido mester rekobrá su libertat tambe punto aki ta esun ku tin mas problema kuné ta sinta hopi tempu sin nada di hasi pero al final detenidonan mester bai korte pa kana riba e asuntunan pa nan haña nan libertat. Ora nan tempu yega. Sociale werkster señora Adames a su comprende di reclassering. Su e pregunta ta kiko su funcion ta eidena. Paso nan no ta mira eigenlijk e trabou ku e mester eherce ke ta ser eherce manera mester ta. Señor Maria tambe, ki ta su funcion den SDKK? Hopi bia su nomber ta bin dilanti ku e ta traha raport pa detenidonan no haña banchi of VA. VI, VI, sorry. Ki ganashi tin pa tene e detenido será na momento ku su tempu yega pa e por sali? Tin blòknan manera blòk dos ku tin mas ku 20 aña ku e wc-nan no ta traha. Detenidonan mester flush ku hèmber. Tin sèlnan ku ta kore awa di afvur. Si ta dos tres aña nos por komprendé, pero ta muchu aña tin ta bai, anto por bisa ku no tin atenshon ètòl pa esakinan i esaki ta lógikamente ahigiéniko tambe pa e persona. Bewakernan mas guia, no? I mas. atenshon tambe pa loke ta sosodé den prizòn. No por ta posibel ku bewaker no tin ni asuntunan, por ehèmpel, pa spòrt, pa por entretené òf pa e detenido por entretené su mes. Ta un kos ku mester traha rápido riba dje. E problema eigenlijk den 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 prizòn ta loke nos tambe por a filtra saka afó, e no ta problema di eigenlijk e e Ministerio di Hustisia so, sino problema di nuebe ministerio. Anto no awor aki, e ultimo sigur diesun añanan, si no ta tur 30 aña mes, ora bo tuma nota di tur e inkietudnan. Kiko a kambia? Si bo kohe koran 30 aña largu, henter siman bo ta tuma nota dje mesun kosnan ku ta ser poné i preokupashonnan di hopi tempu kaba den prizòn. Awe nos ta ketu bai pará na e mesun problemanan. Ke ben ku ta 30 aña praktikamente despues. Dus ku otro palabra, lo bo no bisa nada no a kambia. Esaki ta lógiko? No ta bèrdat. 30 aña pasá no ta tin selular. 30 aña pasá nos ta tin offshore ku ta generá ocho miyon florin. Pero ora ei, kiko a pasa? Kos no a prosperá. Kiko a pasa ku nos yu di Kòrsou ta mas pober awe? Por ehèmpel, e polítikonan ku a bira mandatario por ta no a duna demasiado atenshon na desaroyo di esakinan? Ta e polítiko òf mandatario a malversá plakanan ku por ta lo por a bai destiná pa un mihó prizòn òf pa mantenshon di e prizòn aki. I tambe tur mandatario tin bon intenshon. Ke men esei mi ta duda ku tur mandatario tin bon intenshon. Pero e ora ei, kiko ta e problema e ora ei? Segun mi humilde opinion, niun polítiko no ta tin e vishon. Niun no ta papia di un proyekto aki sinku aña pa Kòrsou ta mihó, aki binti aña Kòrsou ta mihó. Awor dikon? E kontesta ta simpel, Quick wins, den kuater aña next election mester tin kos pa haña voto. Esaki ta trese na e topiko ku mi ke toka, ku ta SDKK. Kiko a bai robes? Kiko a pasa e ultimo sinkuenta añanan den prizòn? Kon bini tin diesshete rapòrt Datá for di aña 1994 ku no sa di dje, bini te na 2014. Kiko a pasa? Kon bini na novèmber 2019, gerensia di prizòn ta kontestá Staten ku un di kada dos hende ta bini bèk prizòn. Kiko nos komo polítiko no a mira e tempu ei i te ainda? Kiko e Orde van Advocaten no a mira? Kiko Ministerio Publico no a mira? Kiko Polis no a mira? Kiko Reclassering no a mira? Kiko Commissie van Toezicht no a mira? Kiko sindicatonan no a mira? Kiko nos mester a busca of mihor bisa kisas nos mester busca e contesta cerca hendenan di SDKK? Nan no tin famia, nan no tin yu. Nan no ta abo su primu, amigu òf ruman. Nan ta ladron, atrakadó, bendedó di droga, asesino, reidó, child molester, batidó di muhé, bringa ku hende. Hm? Kore outo fuma. Tur esakinan ta e realidatnan, pero kiko nos ta hasi pa e hende ta mihó hende mañan Dios ke? Nos a tapa kara pa e yu di Kòrsounan ku a bai prizòn? Nos tin ku konsiderá ku nan no tin derechi riba un second chance? Hendenan tambe ta fayo te pa nos tur, esun ku tin piká tira e promé piedra, whatever fayo, no ta nos ta ken pa husga. Sino nos tin un Dios riba nos kabes pa husga. Kiko a bai robes tur e tempu den prizòn ku nos tin un prizòn awe ku eigenlijk na 2014 si mi no ta era kiratu ora kontesta mi por korigi mi si mi ta robes ku a wòrdu afgekeurd si mi no ta era. Anto esaki ta pone ku logikamente si un prizòn wòrdu afgekeurd tin ku wòrdu renobá i òf konstruí un prizòn nobo. Lógicamente awor cu nos por papia di dje pasobra ta e frase cu ya bira raya y cu nos tur sa cu ta realidad cu no tin moda. No tin sen awor aki sigur pa bo bay construi un prison nobo pero a lo menos mantene e prison nobo y sorry pa e parti di reclassering. Pa ora e hende bin komunidat bèk, e tin un mihó hende i no manera señor direktor a bisa na 2019, gerensia a bisa na 2019, ku kada un di dos ku sali ta regresá. Fuera kada un di dos ku regresá ta regresá ta pasobra e parti di reclassering no ta funshonando den prizòn pa e persona por sali komo mihó hende. Otro problema ku nos a komprondé antes tabata un tersera parti, señora Presidente, di estranheronan ku ta será na Kòrsou ta sinta nan kastigu un tersera parti, despues nan ta bai nan ta ser mandá nan pais bèk. Awor ke el a bira dos tersera parti, ke men ku ta kosta, kada un kliente ta kosta Kòrsou kuatershen florin pa dia. Ora bo ta laga e estranhero keda dos tersera parti i no un tersera parti mas, dos tersera parti di loke E tin ku sinta di su kastigu, e ta kostando kaha di Kòrsou muchu mas tantu plaka. Ki bo tin ku hasi? E estranhero laga nan bai bèk na un tersera parti, anto di modo ku bo pais ta skapa plaka tambe. Anto e plakanan ku e ta skapa por ehèmpel por sirbi pa mantené nos prizòn. Anto e nan mi ke sa kon bin E maneho a ser stipulá komo tal ku a kita for di un tersera parti hacia dos tersera parti di e stranhero ku ta sinta su kastigu aki na Kòrsou, anto no ta ser mandá su pais bèk. Un par di pregunta ku mi tin, mi ta spera, señora Presidente, kuantu minüt pa sobra? Ta bon pa mi por sa. Tres minuut, señor Doran. Tres, eh, bon. Rápido, nos ta wrap up. Kon e maneho di SDKK a disidí riba maneho di Covid? Ku ken a konsultá esaki? Kon esaki ta bai? Si ta asina, nos por haña e dokumentonan mira. Ken ta disidí di para bishita pa klientenan desèmber 23, 23 di desèmber 2021? Ta bèrdat ku bishitanan ta bini na SDKK pa bishitá i ta tene un distansia di mas tantu ku dos meter entre di e e bishitante i e prisonero? Ta dos hende so por bishitá e kliente en bes di seis? Ta bèrdat ku no ta tur personel di prizòn ta bakuná? Ta bèrdat ku tin òf a tuma lugá dia 31 último Happy hour na SDKK y a para tur bishita pero tene cerada di aña si na SDKK. Ta berdad esey ta? Ta berdad cu esaki a conduci na un spread event? Con gerencia ke pa nos Parlamento mira cu ta kita bishita for dje clientenan un banda y di otro banda gerencia tene happy hour dia 31 di december? Esey ta cuadra cu realidad? E 150 ku Minister di Hustisia a aprobá, dikon e no a wòrdu komuniká ku klientenan ainda pa nan kantina? Ki dia esaki lo wòrdu hasí? Ta for di ki aña a laga spuit kontra di kakalaka, muskita, sangura den SDKK? Kuantu smartphone a haña durante e último dies añanan aki den SDKK? Si ta riba 500 den último dies añanan, na 2006 den SDKK klientenan tabata por ta tin laptop. Esaki ta bèrdat? I si ta bèrdat, kon bini a kita esaki? A kita laptop na 2006, paso un òf dos a subi Facebook i Minister Gerez SDKK a kita for di laptop di tur kliente. Esaki ta bèrdat? Si a haña mas ku 500 smartphone den último dies añanan na SDKK, no ta rekomendabel pa hasi esaki legal den un introdukshon bèk di laptop ku kòntròle riba dje. E laptop aki lo yuda e kliente di SDK sigui lès, kurso, komuniká ku famia mas tantu, mirando ku meskos ku wega di number tabata ilegal, a legalisá esaki ku e meta pa asina kontrolá esaki. Gerensia di SDKK no ta pensa den e direkshon aki. Nos a siña ku na Hulanda nan a legalisá, por ehèmpel, marihuana pa nan por kontrol'é esaki tambe. Telefòn selular ku klientenan ta kumpra via di SDKK. Kaminda SDKK ta pone un programa riba e telefòn ku semper bai e por trace back tur yamada i òf kosnan ku wòrdu a sirbi e telefòn. Nos tin ku sa ku mayornan ta duna nan yunan telefòn, nan ta pone tipo di control application. Bon, danki señor presidente, mi ta manda mi sobrá preguntanan pa di dos tantu. Danki señor presidente. Masha danki señor Duran. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Seferina. Danki señora presidente. Sí, mi stem ta zona? Sí, bo stem ta zona, señor Seferina. Danki, señora presidente. Un bon dia i bon siman pa tur ku ta sigui nos via medianan sosial. Bon dia na koleganan parlamentario i personal di Grefi. Un bon dia ta bai na direktor di SDKK i tambe nos minister di Hustisia, señor Gilmar Pisas. Un felis aña pa un i tur i tur mi bon deseonan ta bai pa boso i boso famia. Pueblo di Kòrsou, manera Minister President a tuma medida di prekoushon pa evitá ku e virus aki ta sigui plama, Parlamento tambe kumpli ku esaki i ta p'esei nos tambe ta via Zoom nos ta sigui hasi trabou ku pueblo di Kòrsou meresé. Awe nos ta bai atendé tema enkuanto malkontentu bou di Señor kompleho. Presidente, un peticion di orde. Señor Peticion di orde, Martinez, por favor. nos, mi ta laga señor Seferina kaba di um, hiba su disertacion, anto kaba mi ta bai ke parti di señor Martinez. Bon? Danki, Ok, señora ok. Presidente. Bon? Awe nos ta bai atendé e tema enkuanto malkontentu bou di kompleho di SDKK. Konsiderando kuantu biaha e instituto ta bini den medianan di komunikashon kaminda diferente puntonan ta bini dilanti. Mi ke usa e momento aki pa mi elogiá Minister di Hustisia pa kada momento ku tin algu na SDKK e ta presente i tambe pa bini ku solushon pa ku e problemanan. Apesar di tur kosnan positivo ku SDKK ta publiká diariamente riba nan retnan sosial, Mi tin par di pregunta dirigí na e instituto. Ounke ku mi kolega ku a bai dilanti, señor Doran, a menshoná diferente di e preguntanan aki. Mi ta kuminsá ku e promé pregunta, señor presidente. Kiko ta e maneho di overtime aktual tantu pa personal uniformá i tambe burgerpersoneel? Ki benefisio reorganisá lo bai tin pa trahadónan di prizòn? Tin sufisiente personal pa ehekutá e re-sosialisashon den prizòn? Kon ta pará ku Unit Hoofd Correctie? Manera ta konosí ku den medianan sosial i pa hopi tempu kaba SDKK tin problema ku kuminda. Prizòn a yega di sinta na mesa ku e catering aki? I si ta sí, kiko a sali afó mirando ku e reklamonan ta birando aun mas peor? SDKK a pensa pa kambia catering mirando ku kada biaha tin reklamo? E kontrakt ku tin ku catering, e catering aktual, Parlamento por risibí esaki? Kiko ta e status aktual di kushina i ki maneho tin pa futuro pa ku e kushina? Aktualmente prizòn ta mas visibel den komunidat pa ku informashon i komunikashon. Kiko ta e plan di komunikashon pa 2022 i tambe funshon di komunikashon di prizòn? Esaki ta lo wòrdu evaluá den reorganisashon? E lista di kantina ta balansá pa ku salú di klientenan? I si ta sí, por fasilitá Parlamento e lista aki? Ki maneho tin pa ku banchi? Kuantu banchi tin disponibel? Ta bèrdat ku ora un kliente tin ku bai ku banchi, dia ku e tin ku bai kas, e ta sa ku e mester keda pa un otro kastigu ku el a kometé i ta pèrdè su banchi? Si ta así, dikon e no por sa adelantá ya no ta kria ilushon den e kliente i su famia? Kon e samenwerking ta bai entre prizòn i reclassering? E situashon ku ta trese un tenshon enorme den nos komunidat ta e situashon kaminda diferente okashon indokumentadonan di un manera òf otro ta huye for di prizòn. Mi pregunta ta, ta ken ta responsabel ku kada bia tin un huyida na e barak di ilegal? Trahadónan ta reklamá hopi ku nan no ta haña MT, dus MT ta konektá ku personal. Ta bèrdat esaki ta? Si ta bèrdat, a bin ku un plan pa drecha esaki, konsiderando ku e personal ta e kurason di e instituto? Kuantu miembro tin den maneho di prizòn? Kuantu direktor prizòn tin? Den pasado lo papia di tres direktor. E struktura ei lo bini reorganisashon òf den reorganisashon kon esaki lo bai ta? Lo bai tin training pa trahadónan di prizòn por upgrade i kua sorto di training pa por mehorá e servisio di e wardadónan di prezu? Pa operashon diario kua ta e funshonnan kua ta e funshonnan ku mester rende urgente? Den kuadro di re-sosialisashon, kuantu porshento di hende ku sali prizòn ta regresá bèk? Tin un plan pa prezunan duna presentashon na skolnan pa motivá hóbennan di no kai será, konsiderando kuantu hóben ta kai será i ta pèrdè nan futuro, inkluyendo e klientenan di JJIC, mihó konosí komo GOG? Kon a para ku e programa Bida Tras di Muraya? Tabata un programa sumamente positivo kaminda detenidonan ta konsientisá komunidat kiko nan ta pasando tras di muraya i tambe ki influensha esaki por tin ku nan bida. Mirando ku minister a kuminsá ku e trayekto di reorganisashon, kon largu esaki lo bai dura? Kiko ta e posibilidatnan pa kresementu di trahadónan di SDKK? Hopi wardadó di prezu hóben ke bai solisitá na polis òf Boneiru. Maneho a evaluá dikon esaki ta sosodé? Maneho ta na altura ku tin trahadónan desmotivá den e instituto? Si ta sí, kiko a hasi pa esakinan? Ki maneho gobièrnu tin pa e asuntu pa personal di SDKK bira BAFPOL, esta Buitengewoon Agent van Politie? Kiko ta e maneho di bishita pa Covid? Kiko tur a hasi pa bishita bai físiko bèk? Kiko minister a hasi pa reintegrashon di hóben i adultonan ku a bini den kontakto ku hustisia? Ki dia tabata lastu biaha ku hasi mantenshon na sèlnan di prizòn? Pa e lastu pregunta, bezoek zonder toezicht, kual ta e derechi di un detenido segun e segun e artíkulo di EVRM, artíkulo ocho, i tambe Staatsregeling artíkulo diesdos, pa protehá relashon entre detenido i su pareha ku tin ku ta mas ku seis luna aktivo? Kiko maneho a pensa pa ku esaki? Mi ta tene mi preguntanan den promé tanda te akinanan. Danki, señora presidente. Danki, señor Seferina. Señor Martínez tabata tin un proposishon. Kiko e proposishon ta, señor Martínez? Sí, danki, señora presidente. E proposishon tabata ta ku si di bèrdat nos ke yega na un kambio, nos ke mira kon nan kana otro, mi ta kere ku nos komo parlamentarionan a invitá un tim di maneho, nos a invitá Minister di Hustisia, mi ta kere ta mi ta kere ta hustu pa nan trese dilanti e maneho òf e sistema ku nan ke bai pak aan kosnan den binti 22, anto pa despues djei nan nos komo parlamentario por ta por kuestioná òf bini ku preguntanan skèrpi kaminda nos por trese kambio, pero mi no ta kere ku ta bale la pena pa nos sali papia kosnan nos no sa kiko eigenlijk na maneho ta, anto nos a sali papia dis pa papia. Ku meni si ta posibel ban purba wak ku nos por warda ku e lista di di orador i duna chèns na e tim di maneho i minister di hustisia pa nan duna nan parti promé anto pa djei nan nos por hasi pregunta. Bon, masha masha danki. Danki señor Martinez. Mi ke puntra miembronan di Parlamento tin sosten? Esnan por a hisa man por fabor, ya nos ta double check. Tin sosten? Nos por vota riba esaki? Bosanta? Sí? Bo, ki bo kere? Ok. Ok, um, parlamento a bai di akuerdo ku esaki. Mi ta mira ku señor Brombiel tambe kier a bisa algu. Sí, danki p'e palabra, señora presidente. Simplemente loke mi kier a bisa ta ku ya den e kaso aki nos a start kaba ku e disertashonnan, ke men ami sigur no tin problema komo un dje endinosnan pa nos sostené e punto aki. Mayoria bia nos maneho den frakshon di MFK sigur ta ku nos ta bisa den momento ku abo hasi petishon pa un reunion ta nos esunnan ku ta trese e punto aki dilanti, pero nos ta sostené sigur e punto aki. Djis otro bia mirando ku nos a kuminsá ku e disertashon kaba, señor presidente, di tantu kolega Doran komo kolega Seferina, lo ta mas mihó pa laga e disertashon kaba, anto despues ya laga den e kaso aki señor SDKK i minister tambe duna kontesta riba e preguntanan ku a wòrdu hasi. Ta simplemente esei mi ker a bisa. Danki señor Brombiel. Parlamento a vota riba dje caba, dus nos ta Señora Presidente. Nos ta tene cuenta que si pa e siguiente bia. E ora ey mi ta duna oportunidad na minister y e team di maneho di Centro di Detencion. Señora, señora, señora Presidente. SDKK pa duna nan presentacion. Señora Presidente, tin mas hende Señora ku a hisa. Presidente, Señora Presidente, m'a hisa man promé ku señora kaba di papia, pero mi ta mira ku señora no a mir'el i tòg mi kier a pone mi punto si riba mesa. Señora Jesus Leito. Sí, señora Presidente, Sí, sí, mi señora. kier a, mi kier a bisa lo siguiente, ku awor ei mi no a bai di akuerdo, mi no a vota pro pa e e kambio aki, pasobra eigenlijk konforme di e reglanan, ku una bes ku bo a kuminsá bo no por bai stòp hasi algu otro, aunke ku mi ta mira ku e e presentashon ya kaba a vota riba dje. E ora mi ke puntra, señora Presidente, ku nos lo por a haña tambe promé ku e tanda bolbe kuminsá bèk e jaarverslagennan di SDKK, pasobra na moda ku tòg nos ta haña un bista di kiko ta kiko. Danki, señora Presidente. Danki, señora Jesus Leito. Mi ke bisa e miembronan, esnan ku kier papia, den e sistema di Zoom te abou na bo man rechts tin un kaminda ku tin un man hisa. Dus por primi esei tambe, anto nos ta mir'el den e sistema. Mi ta mira ku señor Doran tambe kier a komenta algu. Sí, señora presidente, eigenlijk mi ta eens ku loke señora Zita Leito a bisa, ku ami tampoko lo no tabata eens, mirando ku ya mi a disertá, señor Seferina tambe a disertá kaba e disertashon a kuminsá i ta nos komo indiener a pidi e reunion, anto nos tin inkietud di investigashonnan ku nos a hasi di SDKK, nos ke trese dilanti, hasi pregunta na gerensia i minister pa nan kontestá nos i no kontrali. Danki, señor presidente. I mi ta haña lástima ku a vota riba dje asina purá tambe. Pasobra nos komo indiener eigenlijk ta nos a pidi reunion i nos tin e inkietudnan ku nos hasi investigashon riba dje den SDKK. Pa nos hasi nos preguntanan na loke nos sa di inkietud anto pa nan kontestá nos ku ta si òf nò. I no por bai dje forma aki. Danki, señor presidente. Señor presidente. Danki, señor Doran. Señor Doran, por hacer Señor presidente. Ajá, señor Martínez. Sí. Señor. Señor presidente. Señor, para mi, um, señor Carolina, prome. Un momento, así. Danki, señor presidente. Un feliz dia, bon semana, tur coleganan y tur cu ta scucha. Señor presidente, na netamente e peticion cu señor colega Martínez a haci, Mi tabata debe pidi un punto di un vraagpunt pa bin ku mesun proposishon ku señor Martinez, apesar ku ta mi koleganan a pidi e reunion pasobra den a liña te abou nan ta pidi pa e reunion aki nos pidi presidente di parlamento hasiendo uso di artíkulo 33 Reglamento di Orde di Parlamento pa invitá minister Gilmar Pisas komo minister di Hustisia, direktor di Kompleho Disiplinario di Sentro di Korekshon Kòrsou, señor Floran, i maneho di instansia na e reunion aki pa duna Parlamento e informashonnan nesesario. Entonces, señor Presidente, ta den e kuadro aki mi tambe kier a hasi un vraagpunt pa laga e tim di maneho CQ e minister duna informacion stand van zaken den momentonan aki den ki situacion e instituto coreccion asina yama prison ta cu nos por haya informacion prome cu nos bay den distraccion e preguntanan señor presidente pero lamentablemente pa motibo di conexion esaki no a tuma lugar y señor presidente mi ta kere cu e proposicion di señor colega Martinez berdad na su lugar a base di e carta cu mi coleganan como indienes a manda pidi haci peticion pa e reunion aki, señor presidente. Danki señor Carolina. Mi ta pasa palabra pa señor Martinez cu tambe tin su man hisa. Danki señora presidente. Mi ta kere cu ya a wordo vota caba, votacion a tuma lugar y mi ta kere ta miyon pa nos no sigui perde tempo riba riba keda discuti si of no y ban duna ban duna e e team di maneho y e minister di husticia chance di bin dilanti y splica ki maneho of ki direccion nan ke bay cu prizon pa cu aña 2022 anto pa nos por bin cu nos preguntanan y duna nos forma como parlamento ki direccion nos ta pensa cu e asuntu aki tin ku bai anto pa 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 por bini kambio pasobra henter e punto ta ta kambio nos ke mira nos no ke mira mes ko ku pa dekadanan ta karga awa hiba laman. Bon, masha danki. Danki, señor Martinez. Señor Anita tin un voorstel of un vraagpunt? Señor. Mi tin, señor presidente, mi tin un pregunta mirando ku ta bai tin un splikashon di parti di SDKK. Tambe mi kier a puntra ki posibilidat mirando nos ta bisa, mi ta mira e situashon di maneho, mester di informashon, kiko ta e vishon pa e aña binti 22, pero tambe mi ta kere ta bon pa tin un splikashon tambe di e aktual problemátiko di refugiadonan. Mi ta kere esei tambe ya kaba ku nan ta bai duna un splikashon. Ta bon pa trese un tiki informashon pasobra awe mi ta ta ke sierto kontestanan di henter e situashon ku ta biba eifó. Danki, señor presidente. Señora Danki, señora presidente. Anita. Señor Mercelina. Señor Mercelina. Danki, Madam President. Sigur, tomando nota riba e, e, e desaroyo aki, atrobe esakinan ta bin ku mi ta kere ku e, e sistema virtual ku nos ta hasiendo aki i mi no ke pa keda hopi um, um, rommelig ni rimurig, pero si mi ta kere nos tin ku wak un forma di mas mihó pa, pasobra mi tambe a raise mi hand promé ku e proposishon di um, señor Martinez a bini pa evitá ku nos ta bai haña nos den un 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 situashon ku no ta dushi promé ku nos yega na dje. Pues mi ta kere ku kisas nos tin ku wak tambe, mi sa ku nos tin ku tuma manera un sinku minüt pa yega na un palabrashon duidelijk kon e formato ta bai, si ta raise hand òf hende ta gewoon interferí pa otro durante di e reunionnan virtual aki. Paso ami a raise mi hand pero mi no a haña palabra, dus e ora ei mi mi ke sa si kon e e proseso ta kana bai. Danki, Madam President. Danki, señor Marcelina. E afspraak ta um, ku ta raise hand. Anto, um, ja, di mes tin par hende ku ta nobo, ku no sa kon ta traha ku e sistema aki, dus nos ta siña. Pero mi ta kere parlamento a vota kaba riba e proposishon, e ora ei awor aki mi ta pasa palabra pa Minister di Hustisia, señor Señor Pisas. Presidente. Señor Presidente, mi, Ata mi, mi ta, mi ta, raise hand, ma raise hand toch? Señor, to, Sí, señor mi, Todey, nos sí. no ta mira e man den pantalla. Kon pero- laga e man bute te ki raise hand, te buta. Dal bai numa, señor Todey. Ah, ok, bon. Ok, un bon dia. Señora, eh, cosa comienza, verdad, un poco vervelend, pero uh, mi, mi tampoco no a vota riba e, e proposición pasobra den e caso akinan bo ta perjudica dos indiener cu nan hiba nan disitacion caba, anto awor nan ta haña otro informacion. Dus, si indienernan a bini, ta indienernan por dicidi cu nan ta bay cambia e, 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 e constelacion con e ta bay. Pero awor ki cu la cambia caba vota riba dje ta laat caba, pero e no por ta asi cu e indienernan a bini ku nan reunion, pidi kon nan ke nan reunion, pidi ke nan ke pa tei, nan ta hasi nan disertashonnan, anto awor e ta kambi'ele pa un otro un formula ku ta perhudikando nan inesesariamente. E no ta bon, e no ta kuadra. Anto segun ami, ora den konforme reglement bo a kuminsá ku e sistema kaba, bo no por kambi'é meimei den sistema bai un sistema nobo. Dus e koe mi ta kere ku ya e ta si kaba awor aki, gedane zaken nemen geen keer, pero nos tin ku wak e kos e poko otro be, endina nan por disidí ku nan por kambia nan reunion. No zomaar kualke un otro hende bin pa kambi'é vota riba dje anto vota riba dje. E kos ei no por. Danki. Danki, señor Todey. Nos ta bai tene cuenta cu esey den futuro. Um, lo ta bon tambe manera cu señor Martinez a trece e voorstel awe, lo ta bon cu den futuro e por check cu e indienersnan, anto ori nos ta evita locual cu a sosode awe tambe. Pero ori mi ke pasa palabra pa Minister di Husticia, señor Pisas. Um, danki, señor presidente. Un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Un felis meinta na miembronan di Parlamento. Señor Presidente, mi a tuma nota di e petishon hasí den Parlamento. Mi tin bisa si ku pa mi tambe ta un novum esaki ta. Esei sigur Parlamento tin e desishon, bèrdat? Ta un sistema virtual, mi ta kere ku. Señor Presidente, a pone esaki na votashon i na Señor Presidente su konsepto 60 pa mi a resultá ku nos mester duna un presentashon. Señor Presidente, na momento ku mi wak e petishon pa reunion, Niun kaminda nos tin kaminda nos tin ku duna un presentashon. Nos a bisa si na mester sa nan ke sa e maneho di instansia na e reunion aki, ku de paso nos lo a duna un splikashon, pero na momento ku bai duna un presentashon nos tin ku bai bini huntu, di kual gerensia di prizòn, SD, enkargá ku prizòn, mi persona, miembronan di kabinete tin ku bini huntu pa bai traha un presentashon. So e presentashon ei no ta bin kla na woki ku ta pidi e. Ke men, si mi tin ku bin duna un presentashon, mi ta pidi por lo mínimo tres ora pasobra ta PowerPoint presentation ta bin bira ku tur esakinan di otro, di kual nos tin mi wak e personanan ku ta atendé ku aspekto di IT ei pa hinka esaki den otro pa mi por haña un presentashon. Ke men, si mi tin ku bin duna un presentashon awor aki pa loke ta trata e maneho, Mi ta pidi un skòrsi sigur di minimal tres ora pa mi logísticamente mi bai buska pa nos por wan kaminda kon nos hasi meet sin ta den un un sala grandi kaminda nos tur ta bini huntu anto pa einana nos bai duna un presentashon ke men parlamento ta disidí gobièrnu nos tin ku hasi esaki, pero lamentablemente pa mi por duna un presentacion awoki ta hopi hopi short notice mi por hasi sigur minimal sigur un un tres ora nos mester discorse pa mi por hasi esaki ke men mi ta haña hopi lamentabel si mi ta kere den e peticion ey mi ta kere lo ta tin ku Hasi un evaluashon di esei pa ku e petishon aki. Si ta asina e mester bai, mi no tin problema, pero mi ta pidi un skòrsi sigur di tres ora pa mi por hasi esaki. Danki señor Pisas. Mi ta kere mi ta schors sinku minuut pa nos por deliberá un rato. Mi ta schors sinku minuut, bon? Nos ta pendiente pa continuacion di reunion aya na Parlamento. Nos por mira cu ainda presidente di Parlamento no ta cla completamente cu e deliberacionnan. Nan a scors pa cinco minuut y ta wardando awor aki ki ta bira e decision. Loke a pasa ta cu a cuminsa e reunion relaciona cu SDKK, Centro de Deteccion Corrupcion Corsou, y dos parlamentario cu ta dos di e indienersnan ya a haci disertacion, cual ta señor Doran y tambe señor Seferina. Eynan señor Martinez a pidi un espacio pa haci pregunta y señor Martinez a splica cu lo e ke pa Parlamento di Corsou haña un splicacion, presentacion di parti di Minister di Husticia y tambe maneho di SDKK. Anto a base di esaki nan por haci pregunta. Ta splica cu gewoon lantando fo'i nan mesa haci pregunta asina ki ya e coy un tin un tin nada den manera Martinez a splica. Y Presidente di Parlamento conforme na Reglamento di Orden a pone esaki na votacion. Perdon. Ora cu a vota riba esaki, e mayoria a bay di acuerdo, pero tog a dicidi despues di parti di algun parlamentario cu esaki no ta conforme di e palabracion y tambe, mi wak un rato asina aki, ok. No ta conforme palabracion, anto tambe e minister di di Husticia, señor Pisas, a bisa tambe cu nan no a prepara pa nan por haci presentacion. Consecuentemente mester di mas o menos tres ora pa nan por haci un presentacion awor aki riba man asini. Esey ta nifica cu Parlamento lo mester scor su reunion y bini bek aki tres ora hunto. A base di esaki, Presidente di Parlamento a pidi pa Dun'é espasio di sinku minüt pa asina bai deliberá. Entretantu nos djenga ku ta tres minüt ya a bai tres bia kaba, kaminda nos ta wardando wak ki ora parlamento lo ta kla pa asina por kontinuá ku e reunion. Shonnan, nos no ta no ta un kos struktural loke nos ta hasiendo awor aki. Nos a disidí awe mirando ku nos ta na kas ku covid, Anto nos a disidí ora ei ku nos ta bai transmití reunion di Parlamento pa otro. Laga nos sa si bo ta haña esaki nesesario, si bo ta haña ku nos ta hasiendo algu ku ta yuda, si ta bon ku nos ta hasiel sin ku nos ta wòrdu pagá p'e. Laga nos sa, sea riba nos number di app òf tambe den inbox di entrevista ku òf awor aki tambe riba e komentarionan Pa asina nos por sigui haci esaki nan pa bo. Si bo ta interesa den mas reunion di Parlamento bo mira nan, laga nos sa. Charles Cooper ta scribi nan como minister, enton sigur un di esnan cu ta versa den materia, bo no por habri reunion y cuminsa cu disertacion y mei mei di esaki bin cu proposicion di orden. Fout, fout, fout. Ya Charles, danki pa bo pa bo splicacion. Ami tambe a pensa mesun cos aki, pero ya, mi no ta Mi no ta parlamentario, mi no tabata parlamentario nunca, mi no sa reglamento di orden di parlamento, consecuentemente mi ta evita di duna mi opinion riba e topico aki. E logica si ta pone bo pensa cu epa tin un cos sinanan cu no ta cuadra, pero ok, danki pa abo su contribucion, for di abo sigur ami ta bisa publicamente ami dus nan ka siña hopi ke mi ta tuma esaki como algo cu ta veridico y cu nos followers ta por siña for di dje. Con ta ke salud Charles? Ma como de awe bo ta sali for di CMC, con a bai na CMC mi tin magina conociendo bo den CMC algun dia ey lo bo a traha masha duro mes anke bo tabata na cama. Conociendo bo lo bo a traha hopi duro, m'a tuma nota di comunicado di un di bo servicionan cu ta cera, anto tambe un otro kunstlokaal cu ta abri normal, mi ta Mi ta apresiá ku esaki ta sigui normal anke bo ta den bo AO awor aki manera ku ta wòrdu bisá. Spera tambe ku e pia ta bayendo bon. Spera tambe ku bo por bo por move pronto bèk anto asina nos por tin bo riba pia pa sigui ku e bon trabou. Mi wak maske mi ta haña kinan si si ta bon, mi ta haña hopi bon, hopi bon. Nos a bisa nos si bosnan ke pa nos sigui transmití e reunionnan aki, laga nos sa bosnan opinion pa nos wak si ta un kos ku nos por hinka den otro, anto asina sigui transmití e reunionnan di parlamento. Bo tin smak bek? Mi kasá tambe ta riba pia bek shonnan. Dos dia tabata plat, pero awe e ta riba pia bek ku e covid ku nos ta bibando kuné awor aki. Mi tabata tin honor di por a app awe kumindá señora Dorothy tambe komo minister Salubridat. E tambe a indiká mi ku e ta bayendo mas mihó, anto wardando su dianan pasa pa e tambe por sali for di karentena. E ta un eksperensia ku mi por splika hopi pasobra ami no ta malu pisá, laat mi bisa ainda. Awe sí GGD a tuma kontakto ku mi, mi a risibí diferente mail, anto mi tin ku keda den karentena òf den isolashon, mi tin ku keda te ku dja, ki dia djadumingu òf djaluna? Djadumingu mi tin ku keda den isolashon, ke men di esei ta nifiká ku mi ta den kas tur e dianan aki. Anto esei ta nifiká ku Ah, ma tene kina mi ta kai den beslag. Ta nifiká ku ta bai tin basta moveshon riba entrevista ku si mi ta den kas tur e dianan aki. No lubidá ku awenochi shetor di Hulanda dos or di Kòrsou, Minister Sefa Nijdoorn ta nos invitado. Nos ta ban kòmbersá kuné riba enseñansa, enseñansa, siensia, kultura i deporte. E ta bini un programa hopi interesante. Ma no ta ku sei tin un road show pisá e dianan aki den medio di komunikashon. Mi tin ku puntr'é ta kiko ta esaki. I men ami di nos nan a kritik'é inmensamente ku el a el a tuma e posishon aki, e partido a swak. Pero awor aki m'a mir'é a lanta un road show e dianan aki formal. Ki manera kos ku otronan ta malu, laga mi tene e gobièrnu den publisidat e dianan aki. Stefan Aydor ta nos invitado di awe. Mi ta tanda riba un invitado sumamente interesante mañan ku Dios ke, pendiente pa nos por haña konfirmashon di esaki. Djaweps próksimo nos lo bai tin Rector Magnificus di Universidat di Kòrsou, ku ta señor Delanoy. E lo ta nos invitado. E lo ta tres or di tardi di Kòrsou, kende ocho or di Hulanda, tres or di Kòrsou. E lo ta huntu ku nos pa nos keda kòmbersá riba enseñansa. Boso sa ku tin dje tópikonan mas na mi kurason, anto m'a disidí e siman aki di hinka un tiki energia den dje. M'a pidi Minister Salubridad tambe pa asina ku e kuminsá traha bèk, e laga nos sa pa nos por tin un entrevista kuné tambe riba un ke otro. Awe meinta mi ta tin un kòmbersashon ku Orlando Pieter, no? Orlando Meulens, sorry, Orlando Meulens. Un rat i ora masha, masha, masha fruktífero mes. Orlando, danki pa e kòmbersashon aki. Danki, maña diferente idea i direkshon ku nos por bai próksimamente pa ku entrevista ku kosnan ku nos por hasi. Si bo tambe tin interes òf ideanan, laga nos sa libremente. Awe un dosente a app nos awor i un otro persona mas a app nos tur ke kuminsá ku programa. Mi ta masha, masha, masha kontentu i gradisido na un i tur ku ta sostené bo plataforma Entrevista ku No lubidá shonan, sostené dor di wak ta leuk, sostené dor di bin ku programa ta leuk, pero kòrda ku bo por sostené dor di sostené nos pa nos por sigui hasi esaki tambe. E kos aki ta ora di trabou e ta kosta nos, ke men di mester tin un tiki sèn tambe pa por drai kas pasobra si no e señora ku ta kushiná aki tras aki awor aki ta mai bisa mi ku ta no tin plaka den kas ke men di bo por keda hasi kos leuknan aki so. Esaki ta nos number di kuenta e ta riba e kompania Strijtop Media. Mi ke pa bo duna nos bo sosten pa nos por sigui planta, sigui krese i sigui duna mas i mas i mas bon programa na boso tur. Esaki ta number di kuenta na Hulanda, esnan na Kòrsou por hasi uso di e number di kuenta aki. Bo ta mira e swift code, anto asina bo por hasi bo donashon serka nos aki na Hulanda pa ku entrevista ku. Mi ke yama danki na esnan ku ratu ratu sa duna. Mi ta masha franko mes no, nos a tin hopi dunadó ma no ta hopi tiki mes ora mi wak nos kantidat di hendenan ku ta sigui nos. Mi a verwagt ku nos mi a verwagt ku nos sistema di duna lo tabata un poko mas haltu, manera esun di ami ta, pero mi ta spera ku e aña aki si nos hendenan lanta e interes di yuda i sostené entrevista ku awe. Aparte di programa ku Minister Van Heydoorn, Nelson Pierre ta start un serie di tres programa. Un serie di tres programa, Hustisia of Inhustisia, e bèrdat di Emsley Tromp. Ke men di, wak pa bo tei, wak pa bo join Nelson djesnor di Hulanda ku ta seis or di Kòrsou, pasobra e ta bira sumamente interesante. Sumamente interesante e programa di Nelson. Esaki lo bai ta mei ora awe, alrededor di mei ora anto. Nelson ta bai kuminsá tres dia later lo tene, awe ta promé, e ta bai splika e bèrdat rondó di Emsley, mi ta Donicio su di dos nòmber ta Trump. Wak pa bo tei pa bo join. Si bo nota bon, Nelson no ta dominá e sistema di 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 atendé ku komentarionan, e ta bai full, e ta prepará su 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 análisis. Anto e ta hisa esaki pone leshonnan ke men di skucha, komentá, duna bo sugerensianan ora Nelson ta live i nos ta wak esakinan sigur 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 tras di kortina i den otro siman ku Dios ke mi ku Nelson ta pendiente pa un programa live pa nos anunsiá e próksimo serie ku Nelson lo bin kuné. Nelson ta riba un speed masha masha haltu mes, ratu ratu ami tin ku deme, kòrtele. Pa mi por tene den balansa, pa mi por tene den e e e e e speed ku ami por bai, paso si no e ta pasa bai laga nos na kaminda. Nelson, masha danki mes pa bo kontribushonnan riba entrevista ku masha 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 danki mes pa tur bo podcastnan ku bo ta hasi serka nos i danki pa ku bo konfia entrevista ku pa ku lokual ku ta bo konosementu. Mi no por imaginá bo mes ku mi a haña reakshonnan di hende ku ta bisando ku nan ta hañando lès a base di lokual ku Nelson ta bezig ta splika. Ta ken ta yama ei? Ta parlamento? Ke men di, Shonnan, ke covid aki, pero nos ta keda traha pa bo, nos ta keda move pa bo, nos ta keda hasi tur kaminda ku nos por. Mi tin mi tin Lio Capriles colega ei den background pa si dado caso mi mester cay afo na caminda, Lio por mantene un par di dia tog pa asina ei e plataforma por keda draai durante di e dianan aki. Shudi tambe ta stand by den patras si pakico ta Shudi lo por duna un sosten y sigui cana cu e plataforma. Um, ayera nos a caba, permiti mi bolbe haci un bia mas awe un palabra na pronto recuperacion, of pronto recuperacion no, condolencia pa famianan di abogado Eustatius, un gran homber sigur, un homber cu hopi hende, bo sa ki ta pret tur hende ke yama mi di su programa yera papia riba Eustatius, ta conta mi di casonan ke el a yuda nan cune, casi prodeo. Nos a atende e caso despues ora cu vonnis bin nos ta wak e parti dje pago. Mi tambe a conoce señor Eustatius den e forma aki, mi tambe a experienciele como mucha ke el a yuda mi tata defunto tambe cu un caso igual asina ke el a haciele. Un palabra di kondolensia di parti entrevista ku pa abogado Eustatius. Awe tambe nos a bin komprendé ku un kompañero eks militar di nos tambe a pasa pa mihó mundu. Nos ta warda un ke otro pa nos por anunsiá esaki tambe. Pero for di aki na tur eks kolega militar forsa nos ta deseá bosnan i tambe den e kaso aki ta un kabayero duanero forsa na kuerpo di duana tambe pa ku esaki. Sina nos ta wardando ke Dubai. Nos ta warda na Parlamento cu a bisa cu nan mester di cinco minuut di pauze pa asina nan por bini bek. Mi no sa ta kico Meneer Martinez a haci, ma nan ta bisa probablemente, probablemente caya bolto casaca completo cu e proposicion di orden cu el a presenta aki y cu a wordo vota riba dje, cu a bay di acuerdo cune. Tur kos a bòltu kompleto den parlamento. Charles, awor kiko ta e solushon? Kiko ta e solushon den e kaso aki? Tin ku sigui? Tin ku stòp e? Tin ku yama reunion di nobo? Kiko ta e posibel solushon? Charles, laga nos sa kiko abo ta pensa pa asina nos por siña di e lokual ku ta tumando lugá aya den parlamento. Komo nos tin un presidente di parlamento ku tambe no ta no ta e ta basta relativamente nobo, mi ta imaginá ku e tambe ta buskando e konsehonan nesesario awor aki pa asina e por tuma e mihó desishon posibel den e kaso aki. Parlamento ta reuniendo ku Minister di Hustisia i Direktor di Tim di Maneho di Sentro di Detenshon Korekshon Kòrsou, SDKK, enkuanto malkontentu den e kompleho di Sentro Detenshon i Korekshon Kòrsou. Nos por a tuma nota di tantu Parlamentario Doran i tambe Parlamentario Seferina ku diferente pregunta skèrpi. Doran a bai te hasta 30 aña pasá kon kos tabata i kon kos ta awor aki. El a bai te i nanan bin bèk riba e situashon aktual. Un dje kosnan ku mi a tende bisa ku el a el a hala mi atenshon te ku 2006 tabata tin asuntu di laptop um, den, uh, como te bisa, den pa presonan den prison, berdad, berdad e cosa ta, y el a bisa tambe ku pasó un grupo faya tur hende mester wordu um, castiga pa esaki nunca mas e cosa ke subi mesa. Ta bay busca e video ey. Boso no ta corda? Nan a graba un video cu machete, cu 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 masha cos mes den prison un tempo pasa. E tempo e minister Dick tabata na mando. Anto bo sa ku nos no ta keda ku gana di na bo nada, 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 nada na e plataforma aki. Mi tene pa bo kinanan. Um, na mi wak, na mi wak si mi por hañele. Mas miñon no. M'a kai afó den un forma masha straño mes un ratu ei. Mi sa kon bini. Um, pero mi ta ei bek. Laga mi sa si boso ta skuchando mi. Laga mi sa si boso ta skuchando mi, si tur kos ta bon. Um, paso segun mi m'a kai afó. Mi wak parlamento tambe a kai afó. Tur kos a kai afó serka mi den un forma masha masha straño mes. Pero no stay back als het goed is. Laga mi sa si bosan ta skuchando mi ketu bai. Si, mi ta back. Ok, mi ta bai share e lokualnan ku mester tin standby di share. Pa asina un bes ki ora nan kuminsá bek nos por tin nan den pantaya. Algo mas extraño mes a pasa. Tur kos di mi a sali di repente. Na mi wak si. Mi ta pendiente ora ei pa mi por kompartí e kos aki. Parlamentario Doran, oh. Parlamento bola kai afó. Mi wak atrobe. Ok. Parlamentario Doran a menshoná algo aworat ei. Anto ami si ta kòrda e tempu aki. Mi ta kòrd'el e bon bon, pasobra mi tabata reportero polisial e tempu ei. Ke men di niun hende no por konta mi e pida e momentunan aki. Mi ta busk'el awor aki pa bosnan, anto mi ta bai pone pa bosnan por wak e. Esaki e ta. Ok. Hende kòrda e goki. Mi ta lamentá ku esei por dos hende ku por hasi mal den prison. Nan ta pone henter Kòrsou, henter mundu ariba bou. Mi ta kere sende mas atenshon na aya, mas mal nan ta hasi. I ta p'esei mes nan hasié. Ke men mi ta kere ku nos por aprobá loke nan hasi, pero di tur manera mi sa ku gerensia di prison ta trahando pa sigui derecho di kalidat ei nan. Awor tin un komishon ku ta trahando riba un nivel mas haltu di siguridat den prizon, pero loke a sosodé ta motibu pa tuma algun medida èkstra? Bon, si e si bo traha riba e manera ku nan ta trahando awor gradualmente, bo no tin ku laga bo mes wòrdu kada be bo atenshon wòrdu kitá pa motibu di otro hende. Si e ta un señal ku tin algu bo ta tene, pero bo si bo tin ku sigui somentá nos ta derechando i bo e e e kalidat, e komishon ta trahando, mi ta kere fin di siman mi ta un rapòrt pa implementashon, esei lo yuda pa futuro. Pero kada be ku un kos pasa, bo reakshoná riba dje, bo ta pèrdè bo atenshon, bo ta pèrdè bo focus i no por traha riba e kalidat. Pero bo no por keda ketu to? No, nos no ta keda ketu. Ba wak e, anto tin esei ta nifiká ku algu a drenta ku bo por a graba kuné. Bo tin ku bo tin ku kita bo focus pasobra ta gewoon kos no mester drenta den prison. I no sa ke esei ta pasa, bo no ta riba esei nunka 100%, pero di tur manera esei ta un di dos tambe tin un maneho ku mi ta kontra di dje e manera ku nan a bin ta duna tur e tipo di hendenan ku free internet ku tur e kos aki hende esaki tambe ta bay wòrdu atendé dentro di poko pasobra por ta asina ku bo no tin maneho pa sierto kosnan pero poko poko nos ta drecha i e ta bay mihó. Bon, investigashon, investigashon riba kiko? Bon, investigashon ta ta bo ta bo ta semper ora algo asina pasa bo ke sa kiko i kon el a yega pero un biaha mas mi segun mi bosan tambe ta dunando mucho atenshon na e esho aki. Pasobra de bes en cuando sa tin cos ta pasa cu no mester pasa, bo ta traha riba dje. Y cada bes un cos pasa nos ta core, core pariba pabou. Anto, Si nan no ta pasa, nos no ta duna atenshon. Pero tin hopi kos bon ta pasando. Mi, mi, mi ora mi ta pasando banda di un korant, banda di djena ta trahando un tereno pa kue kachó, etcetera. Esei no permisi, esei ta slep sali. Pero un kos pasa un tiki robes, nos ta kore hasi bochincha kuné. Pero tog investigashon si ta haña esnan ku ta tras di dje, kiko nan por spera? Bo semper si bo hasi investigashon, wende hasi un kos strafbaar, wende hasi un kos robes, bo tin ku bo ta penalis'é, bo ta tuma straf apropiado di loke tin. Anto nos no mester para bira un lugá tampoko wak órden den e institutonan mester ta ei. Santa Cordele? Bo Santa Cordele, bo Santa Cordele entrevista ei? E tempo ei Ik zou meneer een Dick zaak tabata, val, denk ik, meneer Dick, dat door laat me de zeggen redactie esaki. van Boulevard. Meneer Dick tabata minister di Husticia na 2006 ora cu e cos aki a sali y tuma lugar. Anto e loke pasa tabata esaki, laga mi wak mi ta duna be. Esaki a pasa. Igual sigareto no suma. Kibra Sergi. Coño. Otra hora. Binha den pa kaba, binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba, binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba, binha den pa kaba. Foi dia ku malora tin bira meti sanka. Binha den pa kaba, binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba, binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba, binha den pa kaba. Até vlamba sinti den motherfucking lava. Sa kora mi spé mi letranan ta menasá bo style nuebe milimet. Bèrdat ta koño wèt e mai kòrtá bo style blet. Bo ta blo ta keda chef Sergi ta mustra bo kela basta li welek. Chicks mi ta laga den bo manera den e clip di Just a Little Bit Sin ta warda bo den bo krep en dependeu ta laga bo win Serka mi bo tin ku suffer like a pig bitch mi tambe tin prik Pero den e wega aki bo tin ku sabi ku ta ami ta fit Ma kere kaku ta sing Paso fe dia ku malora mi ta tende yu hende Ma sushe di mes no Paso den e wega waki ta mi mester hatre kaki si ba slip Fuck ta bira kaba ku tur bo mal kick Riba ku e kau bira hode bo chip Ma bon ta den kren bos nan a set Palabra pa bos ta turba di bai luna de miel Binha den pa kaba, binha den pa kaba Bini bini binha den pa kaba Binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba Binha den pa kaba Foi dia ku malora tin bira meti sanka Binha den pa kaba, binha den pa kaba Bini bini binha den pa kaba Binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba Binha den pa kaba Of e vlamba sinti den motherfucking lava Ami ta kistente ainda mi no a mira yun rapper binha den den laira ku nan chenta Mi nega yo motherfucker mester ku binha den ke kosnan ke tin warda den su sem pe kibra djem Ami no ta drai riba clash mi ta kere den silence de serka mi no tin crap e di don slap ta pa kibra tur kos den stack Un mucha bisa mi ke bita bati den su bel Damn ta kota kuminsa pa mi kue rem Ku den mi mente koi ta keda drai manera fem manera sen Mi ku nigga jam kem kem Ku nan no se se koi ta di love mane ku klem Awo ku tur hende tende mi stem tur rapper ta den pe ku nan motor i jam Pone mi sinti mi desha di flat Ake koi ta baila rami este pa bo stek Mi ño bo legu mai rap kuminsa balia kon bek Binha den pa kaba binha den pa kaba bini bini binha den pa kaba binha den pa kaba bini bini binha den pa kaba binha den pa kaba Foi dia ku malora tin bira meti sanka Binha den pa kaba binha den pa kaba bini bini binha den pa kaba binha den pa kaba bini bini binha den pa kaba binha den pa kaba Of te vlamba sini den motherfucking lava Binha den kon nos te sanker Sergi ta para kla pa kome nos mane tribon Ai sa bon bo lage hode Ainda bosan falta sason Den prizon mes mi ta komiendo mas mihó Ku mi kome boso kuki koño ta saka raton Maton bon por gana mi lola kita mi don Kon ku bo mi reta mi ta keda ganadó Tras di bita mi mester motor Grabamentu te programa so ta kambia koló Mix don mi tin bèrdat un tiki doló Pero koi mariku si ta bo mester sun ku ta pro Lolo ku diploma ma bon bon ta komprondé ku ta prome bia e lola Ke a soso den Kòrsou su historia Einan ya kaba baña sota Biña den pa kaba pa Kòrsou a yama skos pa gosa Biña den pa kaba biña den pa kaba Bini bini biña den pa kaba biña den pa kaba Bini bini biña den pa kaba biña den pa kaba Fui dia ku balora di bira den sanka Binha den pa kaba, binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba, binha den pa kaba, bini bini binha den pa kaba, binha den pa kaba. Of de vlamba sinti den motherfucking lava. Pariba ki ta nos tur ta warrior, p'esei mi a kibra e kaya manera un destroyer. Esaki ta djis un tiki de poison, si ta den basket ta lo yama mi three pointer. Ami ta riba skor tur dia, mor en mor, bo por ta kontra mi of na mi fabor. N'e momentonan aki ta bosnan tur den kalor, vorales nan ka laga sa ku mi por tur rapper mi ta smor. Wist je dat je met het online programma Bon, over rouw so nan parlamento a sigui, esei tabata lokual ku señor Doran a referí na dje. Nos ta ban bek sala di parlamento awor aki. Ta bewijs ku e parlamento aki ta un parlamento ku no ta bal la pena pa vota den dje, pasobra ni maske votashon, ni maske parlamento tuma un desishon, tòg ta bai ku na final niun hende no ta bai eens kuné. Anto mi ta bolbe ripití pa kada un dje indienersnan aki, e agenda punt ta papia bon kla, kaminda bosan a manda un agenda punt ku bosan ta bisa Pa e team di maneho di prizon huntu ku Minister di Hustisia bin duna splik informashon. Les'é un bia un bia mas pa bo sa mes, bin duna informashon. A wòrdu votá awor i pa bin duna nan e chèns pa nan por kaminda e votashon a sali ku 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 tur e mayoria bai eens pa bin pa nan bin duna e informashon promé. Anto pa despues nos komo parlamentario por bin ku pregunta ku tur eseinan aan de hand di nan maneho ku nan ke bai hiba òf e informashon ku nos lo bai haña serka nan. No por ta posibel, mi ta bolbe trese dilanti, no por ta posibel ku nos tin ku sigui kana e mesun kaminda ku nos a kana pa dekadanan largu di laga nan Ku meni nos ta bini bin tira nos balanan anto laga nan na final bin mustra bo ta pa baile nan e no ta bai ku meni si bo san di berdad ke tres un cambio anto ban ta tin un votacion a tuma lugar awor atey ban tene nos mes Señor na Martinez, regla. un, un, un pregunta. E ta voorstel of mi no a tende e voorstel ni of e pregunta. No, e ta, e ta voorstel. Mi ta kere ku a wòrdu votá kaba. Oké. Anto loke mi kier a trese, a wòrdu votá kaba ku Asta nos a yega ku Minister di Hustisia a pidi tres ora. Kumenta dos kos so a keda, dos mogelijkheid so a keda, òf nos ta banduna Minister e tres ora pa e bai prepará, bini ku su ku su maneho òf bini ku su informashon pa nos di komo parlamentario, òf e lokual ku nos a vota riba dje kual ta pa e momentu ei Minister sali duna informashon promé. No ta tin niun otro opshon mas. Kumeni no por ta posibel ku awor aki por por tin un otro votacion atrobe despues cu a papia cu minister cu el a pidi tres ora. Ami ta welen pa duna minister cinco ora mes. Pasobra si nos ke trece cambio di berdad nos tin cu tende kico ta nan e informacion cu nan ta trece dilanti anto pa nos bini bin keme cos. Mi ta mira cierto coleganan ta mustra cu no, anto mi ke trece esaki E idea mi ke purba na trese esaki, no komprondé mi malu, ta ocho aña ku nuebe luna m'a biba den e lugá ei sufri, ta hopi sufrimentu m'a pasa ei den nan, anto si bosan ke sigui bai riba e mesun modèl di laga nan bin keme kos bin bin keda, sòri ku mi ta usa e palabra aki, baila bo, anto na final e kosnan ta keda mesko, si nos ke yega na kambio bèrdat ban laga nan bini ku nan maneho, anto nos komo e órgano di mas haltu di e pais, duna direkshon di unda nos ke mira e kos kana. Ku meni si bosan ke trese kambio di bèrdat, Ja. oke, Danki, esei señor ta ta Martinez. punto. Nan lo trese esei den nan um, kontesta den prome tanda. Bon, mi ta mira No, señor ami, ami, Bromfield ami tambe ta ei, mei sama. ami ta mei ku prome tanda. Señor Bromfield? Voorstel, vraagpunt? Um, un proposicion di orde, señora presidente. Danki pa e palabra. Um, m'a scucha naturalmente, señora presidente, um, colega um, Martinez. Anto, desaki den mi ora cu m'a duna uh, mi punto tambe, ne, prome cu nos a, of despues cu nos a vota riba e punto aki tambe, m'a vocifera mi opinion. Señora presidente, nos por a tuma nota caba cu loke nos a haci caba, dus e, e hecho cu nos a vota riba un proposicion den momento cu nos a cuminsa e reunion caba, cu nos a cuminsa diserta caba tabata robes. Pero den kuadro tòg ku bo ke mira, señor presidente, ku tòg bo ke duna espasio pasobra loke señor Martínez a trese dilanti tabata un punto importante pa e, anto al final Parlamento a bai di akuerdo kuné, señor presidente. Bo ta mira tòg e ora ei ku nos a sabi di compromise, nos a sabi di bini huntu den e proposishon aki, anto p'esei nos a vota tambe ku nos a bai di akuerdo ku e kòki pasobra nos no mester a vota mes riba dje. Pero nos a vota, dus e ora ei nos a compromise aki den, nos a bisa ku ok, nos ta bai sigui ku e lista di ordu, pero nos a duna espasio tòg, paso nos a mira ku e topiko aki ta importante pa tantu minister pero tambe SDKK duna un prestashon riba esaki. Parlamento a tuma desishon, nos ta para tras di e desishon pasobra al final ta e totalidat a tuma desishon, pero nos no mester a nos no e momento ei no tabata e momento oportuno pa tuma e. Danki pa e palabra señor presidente. Danki señor Brombiel. Mi ta mira señor Yeung tambe su man isa. Señor Yeung tambe tin un vraagpunt of un of no? Uh, no, mi ta, mi ta simplemente di um, acuerdo cu e, e loke cu uh, colega Fergino Brombiel a trece dilanti. Ok, danki señor Yeung. Mi ta mira señor Todey tambe vraagpunt voorstel van orde. Sí, señor presidente. Sí, señor presidente. Uh, Loke ta pasa ta, mi ta komprendé e kos no a bai korekto, so eigenlijk ta promé ku e reunion a kuminsá mester a bin ku e proposishonnan. Pero awor ki mi ta kere e punto di salida di señora presidente ta un punto di salida elegante, e ta nechi, pasobra bo no ta pèrdè e presentashon, e presentashon ta bini naturalmente despues di e promé ronde, anto ora bo no ta perhudiká e dos sprekersnan tambe ku lo bai adelantá promé, pasobra nan a papia kaba i no ta bon ku bo ta perhudiká e dos sprekersnan ku lo a papia den e eerste ronde, anto djis por interumpié ku un presentashon. E mester ta promé. Dus mi ta kere wou ku e e e proposishon di señor voorzitter ta elegante, ami ta bai di akuerdo kuné, Anto mi ta pidi mi otro koleganan, laga nos bai di akuerdo ku e proposishon aki, anke ku nos a bai kuné kaba, pero e ta un proposishon ku despues di promé ronda e presentashon ta bin tòg. Esei ta mi punto. Danki. Danki, señor Todey. E ora nos ta sigui ku e oradornan den e promé tanda. Mi ta pasa palabra pa señora Nita. Danki, señora presidente, pa e oportunidad. Um, awor mi a hasi cierto preguntanan na um, minister di Justicia y tambe e colaborador y miembro director di SDKK. Pero mi ta kere ta un tema ta tocante de refugiadonan, pero mi ta kere ta un tema ku mester wordo tratá riba su mes. Mi ta bay hasi un solicitud pa trece esaki, pa pidi un reunion relaciona cu esaki. Mi tin solamente un pregunta, un pregunta mi tin ta relaciona cu e vision di SDKKK. Door cu ya caba tin 62 aña, señora, 62 aña cu ta bringando cu e structura pa bin cu maneho nobo, mi no ta comprende kico e problema ta. Fe 1960 te awor aki nan ta konfrontá diferente problema di maneho, anto mi no sa kuantu mas esaki lo tin ku bai dura. P'esei mi ke puntra Minister di Hustisia kiko ta e vishon pa 2022. Mi ta kere esaki ta e úniko pregunta ku mi tin i lo mi bai hasi e petishon p'e reunion tokante e refugiadonan di Venezuela pa wak kiko e situashon ta, kiko ta e problema Kiko nos ta ban hasi ku e situashon aki na Kòrsou? Danki, señora presidente. Danki, señora Anita. Mi ta pasa palabra pa señora Mac William. Danki, señora presidente. Na prome lugá mi kier a yama tur esunnan ku ta mira i skucha nos atraves di e sistema digital aki atrobe un felis 2022 ku tur e retonan ku nos tin aktualmente i mundu tin. Pero semper ku e mensahe pa ban sigui kuida otro pa nos por sali for di esaki tambe. I klaro, un felis meinta na tur mi koleganan tambe presente na e diferente puntonan di trabou ku nan ta awe. Señora Presidente, awe nos ta trata un tema importante, mi ta kere ku ta forma parti di preokupashon den nos komunidat, loke ta trata e situashon di malkontentu pa e detenidonan den e detenshon i korekshon di Kòrsou, SDKK, manera nos ta yam'e. Nos a mira diferente biaha ku detenidonan ta ekspresá nan malkontentu pa ku e situashon den institushon aki i pa nos tambe tòg ta importante pa nos haña aklarashon dor di bin ku preguntanan i remarkenan riba e tema importante aki. Pero tòg frakshon di man ke hasi tòg un un punto bin ku un punto mas dilanti ku no solamente nos tin ku bai papia riba detenidonan, sino tambe di trahadónan ku ta laborá tur dia den e instituto aki ku ta forma e totalidat ku tambe tin retonan i ku tambe ta malkontentu, señora presidente. Nos frakshon a pone atenshon riba e totalidat di e situashon aki, pasobra e detenidonan no por ta bon si e trahadónan tampoko no ta bon. Ke men e ta un totalidat ku mi ta kere ku nos tin ku bai atendé pa mehorá e funshonamentu di SDKK. Señor Presidente, si nos pone atenshon, nos ke para riba e parti di organisashon promé, kaminda ta forma e parti di e trahadónan pa ku e situashon. di Covid, no sorry no di Covid, esei tambe ta bin, trahadónan pa loke ta trata e organisashon i asina nos ta hasi nos preguntanan pa yega tambe na e bienestar di e detenidonan. I den kuadro esei nos ta kuminsá ku e trahadónan kaminda tambe nos sa ku tin un skarsedat enorme pa loke ta trata e trahadónan den e instituto aki ku ta buta un preshon riba nan i banda di esei tambe nos sa ku awor aki tambe tin e situashon di covid ku tambe lo tin trahadónan ku tambe ku ta forma parti di e komunidat aki lo ku tambe mester ta malu na kas pa covid ku ta buta e preshon ainda mas tantu riba e trahadónan. Banda di esaki e personal no tin sufisiente tin sufisiente, anto esei ta buta ku e preshon ta sigui oumentá den e realidat ku nos tin awe. Señor Presidente, tambe tin henter e proseso di WVU, e vergrijzing ku ta tumando lugá, hendenan ku edat ta mas grandi ta bezig ta hasi uso di esaki. E kantidat di hendenan tambe ku ta mira ku nan como bisa, e productividad pa loke e tra e trabou no ta asina optimal cu tin ke ber tambe por ta cu edad di e trahadornan aki cu dia pa dia ta exigi mas di nan door di e falta di personal y e presion cu ta buta riba nan, señor Presidente. E falta di personal ta pone ku e wardadónan no tin sufisiente trahadó pa bo wak e instituto ku ta redondá bèk riba e e trahadónan, e detenidonan. Nos tin algun pregunta riba esaki. Un di e pregunta ta, Minister di Gerensia ta na altura di e situashon aki kaminda e kantidat di trahadónan ku ta baha ku VVU, kual ku ta duna mas trese mas skarsedat i tambe buta un preshon i tambe e echo ku tin un vergrijzing den edat ku tungando un ròl pa funshonamentu di e organisashon aki pa ku personal. Minister di Gerensia ta na altura di esaki i tambe nos sa ki paso ta bai tuma pa atendé ku tin sufisiente trahadó pa funshoná i pa duna e servisio na e detenidonan i na e instituto en general. Tambe tin un trayekto pa loke ta trata e personal di ME di STKK pa loke ta trata un posishon hurídiko i pagonan korespondiente na esaki. E situashon aki a wòrdu atendé. Hopi importante pasobra mi ta kere un nos mester ku zòrg pa e trahadónan den e situashon kaba di preshon mester wòrdu kompensá manera mester ta, señora Presidente. Pa loke ta trata e trayekto di resosialisashon, e trayekto aki ta hopi importante i ta bini bèk i ta forma pasobra e detenidonan aki tin ku bin bèk den nos komunidat. Anto e trayekto aki no ta kana tur ora manera mester ta, segun informashonnan ku nos tin. Ta un punto di diskushon hopi tempu i ku ainda no tin un trayekto kompleto delineá, un maneho Cual ta acapará e meta caminda nos ke yega, caminda e personanan ki ora nan sali, nan por bai bek den nos comunidad. Nos ta tuma nota di trabounan di detenidonan ta haci pa comunidad. Ultimo y nos a yuda a yuda cu verhuizing di SOA algo sigur cu nos ta aplaudi. Ke men cosnan ta tumando luga, pero ainda no manera nos ta desea. Nos ta na altura tambe cu tin e parti di e fondonan cu ta un problema y un reto pa henter e trayecto aki. Señora Presidente, den cuadro di esey mi ke sa kico Minister y Gerencia ta haciendo pa henter e trayecto di resocialisacion, pero tambe con ta aloca fondonan pa e trayecto aki cu ta sumamente importante pa e presonan, pero tambe pa comunidad. Tambe nos ke sa kon a para ku e unit koreksi i si esaki ta funshonando. Señora Presidente, e parti di medische dienst, departamento mediko, ku nos sa ku no ta optimal, nos a tende otro koleganan trese esaki dilanti, esaki tin ke bi tambe ku kantidat di personal. Kon ta bai atendé e asuntu di medische dienst aki por funshoná optimal? Pasobra ta sumamente importante ku e salú di e detenidonan wòrdu salbaguardiá, pasobra momento ku nan ta den e institutonan, instituto aki ta bou di responsabilidat di instituto i di gobièrnu. Den pasado nos a mira hopi kosnan ku a bai hopi for di òrdu ku asta kondusí morto di di hendenan ku tabata den e serto di korekshon aki, señora Presidente. Um, señora Presidente, tambe mi ke para un rato na e kushina. Tin hopi reklamo, esaki ta un di e temanan sigur um, ku ta bin dilanti di e detenidonan pa loke ta trata e e um, e kalidat di kuminda. Konstantemente bo ta mira na radionan, um, nan ta ekspresá nan mes, koleganan tambe ta vosiferá esaki, i asta tin semi manifestashonnan pa loke ta trata henter e situashon di kuminda. Nos ta komprendé ku aktualmente e kushina di SDKK ta den konstrukshon slash renovashon. Señora Presidente, por por medio di señora Presidente nos ke sa di Minister i gerensia kuantu tempu falta pa e kushina keda operashonal. Kiko ta e maneho di kuminda, variashon, kaminda por basa pa loke un un persona mester alimentá su mes? Kon esaki ta bai den den práktika ku dietista i loke e personanan aki den SDK nan mester haña komo alimentashon, sigur pa loke ta trata e variashon ku hopi reklamo tin riba esaki i e kalidat? A sòru pa e e mashinnan nobo pa asina kushina por funshoná optimal. Pues esei tambe tabata un di e motibunan ku nos a komprendé ku no tabata in place. Anto ki maneho tin pa kushina? Ta kòki ta kushiná òf ta preso ta kushiná? Mi a skucha ku den pasado presonan tambe ta kushiná, awor aki no mas. Tin un maneho delineá pa esaki, señora Presidente? Aktualmente tin un catering ta kushiná, tin hopi reklamo pa loke ta trata e kuminda di catering. En e pregunta ta pakiko ta a a duna e tarea aki na un catering, siendo ku tin kòkinan den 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 SDKK ku mes por por sòrg pa kushiná e kumindanan pa e detenidonan. I tambe nos ke sa kuantu ta paga pa e kumindanan di e catering, kuantu tempu e akuerdo e kontrakto aki ku a sera ku e catering aki i tambe nos ke sa ta kua ta e catering ku a haña e e e trabou aki i atraves di kua proseso di destaho públiko a tuma lugá ku a skohe e catering aki pa ta esun enkargá ku ta sòrg pa kuminda di e detenidonan. Tambe nos ke sa si ta hasi un chekeo pa loke ta trata e kalidat di kuminda di ku e catering ta ta entregá i nos ke sa tambe si a base ta ken ta sòrg pa e menú semanalmente di e detenidonan òf sea ta e catering mes ta bin ku un voorstel òf esaki ta bin for di kushina mes. Pero mi ke dispara un ratu riba e parti di kalidat ku ta sumamente importante pasobra konstantemente nos ta tende detenidonan ta reklamá riba e tipo di kuminda ku nan ta haña, e kalidat di kuminda ku nan ta haña. Anto riba esaki mi ta kere ta hopi importante pa tin un un bon maneho di control di calidad pa nos zorg pa e detenidonan haya un alimentacion manera ta deber di instituto y gobierno na momento cu nan tin e detenidonan bou di nan responsabilidad. Señora Presidente, mi ke dis enfoká na final di mi di mi preguntanan, mi observashon riba e tema aki, riba e trahadónan, pasobra demasiado biaha nos ta lubidá e importansia di esunnan ku tin ku hasi e trabounan den e den SDKK i nos ta buta énfasis solamente riba e detenidonan ku Tambe mester haña atenshon, pero mi ta bisa ku ta bo no por duna e servisio na detenidonan manera mester ta si e trahadónan no ta tin nan posishon hurídiko, nan posishonnan di laboral ta en place i pa loke ta trata sigur e preshon di trahadónan den e situashon aktualmente di e skarsedat di trahadónan ku tin awor aki den SDKK i sigur e covid ku a bini riba dje ku ta hasi e situashon ainda mas difísil. Pa finalisá ami si ke hasi pregunta riba e e situashon na barak i sigur e kantidat di pre di no di preso di di personanan no dokumentá ku a hui últimamente for di e baraknan aki. Mi ke sa ta kuantu a a hui, kuantu a a wòrdu detené bèk i ken ta responsabel pa e huida aki pasobra no por ta asina ku. e tipo di kosnan aki ta keda sigui pasa den e pais aki sin ku nos buta hende responsabel i splika kon ta bai atende e situashon aki diferente di loke awor aki ta tumando lugá. Na analogia di e asuntu di e baraknan aki tambe mi ta hasi uso di hasi pregunta na Minister President slash Minister di Hustisia pa loke ta trata e ultimo informenan ku nos a haña ku gobièrnu Hulandes no ta bai sigui supsidiá e konstrukshon renobashon di baraknan, kiko esaki ta nifiká i kiko ta bai ta e solushon pa e problema grandi aki ku nos ta konfrontando algun tempu kaba i awor aki a bai den un, ban bisa, den un situashon ainda mas pió, pasobra meimei di konstrukshon no tin no tin no tin sèn mas pa sigui ku e kontinuashon di e konstrukshon, renobashon di e baraknan asina importante pa nos por ta segun nivelnan internashonal di di leinan i tratadonan di derecho humano den mundu. Graag mi ke haña un kontesta riba esakinan. Danki, señora presidente. Masha danki, señora McWilliam. Mi ta pasa palabra pa señor Martina. Señor Martina. Mi ta mira ku señor Martina te na mi djis check kuné un ratu. Mi ta pasa palabra pa señor Martina, si señor Martina por sende su cámara. Ok. Palabra ta na señor Martina. Aló. Sí, nos ta escucha, señor Martina. Ok. Un momento, mi tin un problema aki na, un momento rato, mi ta, un momento rato. Hallo? Ja. Sí, ok. Señor Martina, ¿está quedando claro? ¿Algo Sí, sí, me queda claro, me queda claro. Ah, bueno. Palabra también, señor Martina. Okay. Masha masha danki señora. Di mi parti tambe un bon dia na tur e coleganan y tur esnan cu ta scucha nos. Door cu ta nos prome reunion tambe un feliz aña. Tur cos bon pa e aña aki, ke por bira un aña productivo y nos deseonan ser cumpli. Señor Presidente, riba e tema cu nos ta papiando riba dje, nos tabata tin algun pregunta tambe. Nos a tuma nota di diferente documento cu ta papia riba reorganisacion di prizon. Nos nos tin informacion cu ta conoci cu ta bay cuminsa reorganisa SDKK y nos tabata tin e siguiente preguntanan, Ki ta tur loke e reorganisacion e reorganisacion aki ta encera pa e organisacion? Esey ta esey nos ke sa. Kisas ta hopi bon pa esaki tambe bini komo parti di e presentashon. Tambe nos kier a sa si tin akuerdo ku sindikato riba e trayekto aki. Pasobra kualke trayekto di reorganisashon semper bai ta bon pa bo ta alineá ku sindikato, ke men di p'esei nos pregunta si tin akuerdo ku e sindikato. I tambe kada reorganisashon naturalmente ta pa tin sierto benefisionan i nos ke sa ta kua ta e benefisionan di e reorganisashon aki pa e trahadónan i e detenidonan. Esei ta pa lokual ta trata reorganisashon. Despues, señor presidente, nos kier bai riba e situashon di covid. Nos tur sa ku covid ta asotá nos awor aki ku e variante Omicron i SJKK tampoko no ta keda afó di e situashon aki i tambe mester tuma medida pa por manehá kontrolá e kontagionan di Omicron di e pandemia ku covid ku nos ta den. Lokual nos ke sa spesífikamente den SDKK, kon ta atendendo ku e situashon di covid? I tambe kon a bai ku e proseso di bakunashon na SDKK? I tambe kiko ta hasi pa evitá ku esnan den SDKK ta wòrdu kontagiá? I kon ta atendé ku e bishita pa e detenidonan Mirando ku nos por laga tur hende bini ku kantidat haltu di kasonan, ke men di einannan tambe mester evitá aglomerashon. E pregunta ta kon ta manehá esaki pa lokual ta trata bishitantenan. Tambe, señora Presidente, nos a repará ku pa lokual ta trata material, falta di material tin tambe pa ehersé e trabou i esaki ta un reto pa SDKK. Tin reto, por ehèmpel, pa vehíkulo di transporte, pa vehíkulo di personal. Tur esakinan a bin na nos orea i nos pregunta ta kon ta bai atendé ku esaki? Kon gobièrnu i gerensia ta bai ku ta bai atendé ku e falta di material? Señor Presidente, otro parti ta e kantina. E kantina di e detenidonan kaminda nan por kumpra produkto. Tin un lista di kual e detenidonan por skohe i ke kumpra. E pregunta ta si e lista aki ta balansá ku produktonan manera pa kosnan spesial ku e detenidonan tin, kisas dor di malesa, por ehèmpel nan por ta un pashènt diabétiko. E pregunta ta si tin tur e produktonan aki ku ta kuadra ku e nesesidat di e detenidonan. I tambe nos ke puntra si e lista aki ku nos por tuma nota di dje. Señor Presidente, nos ta sigui. Tin un rapòrt voor de Raad voor de Rechtsbescherming. E rapòrt aki ta papia riba e situashon di SDKK. Den e rapòrt aki ta duna un lista di rekomendashon tantu na minister pero tambe na gerensia di SDKK. Loke a bin dilanti den e rapòrt ta ku bou di e trahadónan na SDKK tin un hoog ziekteverzuim, tin falta di konosementu, tin falta di sentido di siguridat i sentido di konfiabilidat, i tambe no ta atendé ku personanan ku ta kibra ku e regla di siguridat i konfiabilidat. Tambe e rapòrt ta papia di funshonnan ku no ta yená ainda, prosesonan ku no ta bon delineá ainda, pero tambe di funshonnan ku mester wòrdu hasi mas na serio pa pasobra nan tin impakto riba e funshonamentu di e prizòn. E rapòrt ta basta bon kla i e rekomendashonnan aki na minister i na gerensia di SEKK ta bon skibí, bon dokumentá den e rapòrt aki. Basá riba esaki, señor presidente, nos tin algun pregunta. Tin diferente rekomendashon. E rekomendashonnan ta den e kuadro di si tin sufisiente personal kualifiká, mester sòru pa esei. Mester sòru pa e struktura di e organisashon ta formalisá. Mester sòru pa tin un beheersplan i un veiligheidsplan aktualisá. Mester sòru pa trahadónan di siguridat di otro instansia por yuda SDKK tambe. Tin rekomendashon riba e asina yamá vertrouwensfuncties pa veiligheidsonderzoek. Tambe tin rekomendashon riba kambio di regulashon di e forma ku kuerpo di VKC tambe por duna man na SDKK. Tin rekomendashon pa bin ku un plan di komunikashon pa drecha komunikashon interno. Tin rekomendashon pa opleiding pa prepará personal i tambe rekomendashon pa interkambio di informashon entre SDKK i VDC i tambe tin rekomendashon pa lokual ta trata verlichting na SDKK. E pregunta spesífiko ku nos tin ta si kon ta pará ku e rekomendashonnan aki i si ta bai ehekutá e rekomendashonnan aki. Nos ta asumí ku tur esakinan ta den un plan i nos lo ke tende kon minister i gerensia tin idea atendé ku e rekomendashonnan riba riba SDKK ku a ser hasí. Nos ke sa ku tin plan konkreto p'esei i den e plan ei si tin timeline i milestonesnan konkreto pa realisá tur lokual tin skibí den e plan, den e rapòrt. Señor Presidente, esaki tabata e diferente preguntanan ku nos tin i nos kier a keda tekená nan i danki pa e oportunidat. Masha masha danki señor Martina. Mi ta pasa palabra pa señor Gerard. Danki señor Presidente. Un felis un felis mainta y un bon siman na tur mi coleganan parlamentario, minister y gerencia di SDKK, trahadornan di Griffith, colaboradornan y tur hende cu ta sigui nos via di un of medionan di comunicacion. Prome cu mi bay na mi preguntanan mi kier a desea tur hende un felis aña, tur cos bon y cu e aña aki nos, sorry, cu e aña aki lo ta un aña cu nos ta ban sigui traha na bienestar di pueblo di Kòrsou. Señora Presidente, aye mainta nos ta deliberá cu Minister tocante di Instituto SDKK cu ta e instituto cu na momento cu un ciudadano faya e ta resulta den e centro aki. Cu e mira cu nan ta sinta e castigo cu nan a ricibi y na mes momento haña guia pa ora nan sali nan ta un miho hende den nos comunidad. Mirando cu tin derechi di haña un di dos chens den bida, mi kier haci e siguiente preguntanan. Señor Presidente, un di e partinan cu sigur ta importante den e trayecto aki ta e parti spiritual. Con esaki ta tumando lugar den e momentonan aki? Pasobra mi a comprende cu e meneer Capelan Martina cu tabata ta atende cu esey no te mas. Kiko ta e motibu of pa medio financiero of edad di baho pension e persona aki no ta dunando servicio mas na e clientenan di SDKK? Señor Presidente, ultimamente nos por a sigui den noticia cu na mas cu un ocasion presonan a huy for di prison. Kiko ta e motibu cu cada bes tin presonan ta huy for di prison? Ken ta responsabel pa cu esaki? Ken ta responsabel pa e discusionnan cu tin ora cu presonan haci esaki? Kon ta para cu e guia profesional cu e detenidonan aki mester haña pa nan ta na miho hende y tin suficiente mentor den pa duna e guia aki den e instituto? Nos a constata cu tin cierto hobennan cu ta regresa prison bek. Tin un raport di reclassering of tin un raport di sociale welster ki ta motibu cu e presonan aki ta sali y drenta bek den menos cu dos pa tres luna? Ta guianan social, falta di trabou, problema na cas, vivienda. Tin un raport cu Parlamento pone pa wak ta kico mester traha riba dje pa evita cu e hobennan aki ta bini bek den prison den menos cu un pa dos luna cu nan cabecina nan castigo. Kon e relashon ta entre SDKK, OM i Reclassering? Mi tin entendí ku pa Reclassering e nan tambe mester hasi algu mas rápido ku posibel so bo pidi rapòrt, bo no ta e rapòrt pa bo sa e totalidat di hóbennan ki edatnan ta varia ku ta drenta sali piskala. SDKK, SDKK. Ta bon pa e nan tambe minister laga wak ki ta pasando. ku e rapòrtnan aki no ta no ta no ta drenta òf no ta haña ora bo hasi petishon pa bo haña nan. So mi ta haña ta yamer ku un instituto asina importante pa bo por traha direkshon riba e direkshon ku bo mester di mas profeshonal ku bo sabe rodia e hóbennan aki pa evitá ku nan ta bin bèk ripití loke nan ta hasiendo. Anto e instituto aki no tin e forsa òf e personalnan ku nesesario ku por hasi esaki. Kiko ta e motibu ku e hóbennan aki ta sali prizòn? I tin sifranan di kuantu di e hóbennan aki ta regresá prizòn bèk? I kiko ta e motibu ku nan ta regresá bèk? Pasobra aki, mi ta por ripití e palabra aki bèk, pasobra e ta e ta sinti pasobra mi mes tin dos pa tres siman ta pidi sifranan, mi no ta hañando e sifranan pa bo tin un bista ta Ègt, ora ku bo sali pa den barionan, kon bo tin ku atendé esaki pa evitá ku e hóbennan sinta be palu, kometé fechoderia, jorait outo, tira atrako, tipo di kasonan asina aki. Ke mester ta bastante kos a sosodé ku bo no tin e sifranan aki, kon ku bo mir'é? Ora bo mira rapòrt òf ora bo mira medionan di komunikashon, prensa, ta mesun adrès di shèshnan ta bishitá, ta mesun hóbennan ta wòrdu detené, anto bo no ta mira un solushon pa esaki. E wèrkplasnan den prizòn, nan ta up to date ku ta duna e hóbennan aki kurso. 2016 mi ta ta riba huntu ku minister señor Kit Martina, ta tin sierto problemanan pa ku esaki. Tin mentor ku por duna guia di tur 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 ofishi ku tin den Piscala den e workshopnan aki, den e werkplaatsnan aki, òf nan ta sera. So mi a komprende ku mayoria preso wak ta bin limpia tereno, limpia wak di polis, fèrf, hasi otro kos na gebounan pafor di prizòn. Pa gobièrnu ta algu bon, leuk, no ta problema, pero pa den mes ta ta preso so nan ta hisa barbèl. Asi un ba dominó mes sèker nit òf tin otro kosnan ku nan por siña for dje. Mi sa sa kon ta fura stul tambe i ta kose pañanan di tènt ke men bastante kos ta sosodé riba. E kosnan aki ta ainda òf nan no tin mas. Mi ta keda te aki den promé tanda, mi ta bin bèk den di dos tanda. Danki señor presidente. Danki señor Gerard. Mi ta pasa palabra pa señor Martinez. Danki, señora presidente. Señora presidente, mi ke ta, mi ke ta masha masha kortiku pasobra e sekshon, e manera ku e reunion aki ta bayendo no ta algu ku mi a verwagt. Ami tin un solo pregunta ku mi a komprondé ku, mi a komprondé di señora presidente ku minister lo bini den di dos tanga i bin duna e informashon òf e maneho ku nan lo bai tin pa ku SDKK. Ku mi mi e úniko pregunta ku mi tin ta si ta posibel si minister por bini pa parla ku entregá na parlamento e presentashon i e maneho pa loke ta trata SDKK den e den laga nos bisa den aña binti 22 aki. Pasobra ta ora minister bini ku e e maneho ki direkshon minister ke bai, anto di parti prizòn tambe nan bini ku nan maneho kon nan ke pak an henter e asuntu di SDKK aki, anda an djesei nos por hasi pregunta ku meni. Prome ke esei sigur sigur nos di frakshon di KEM lo no tin ningun ningun pregunta otro den direkshon di ni minister ni señor Ernie Floran di di prizòn. Nos lo bai sinta warda pa den e di dos tanga nan bini ku e e den nan presentashon nan bini ku e e e maneho pa parlamento pone un bista ki direkshon nan ke bai. Anto anda antes esei nos lo bini ku preguntanan al kaso pasobra nos sigur sigur a bini pa pa traha riba kambio. Nos no a bini pa dun mei den lokual ta pasando kaba ya pa dekadanan kaba. Masha hopi reunion mes, masha hopi primintimentu i nada di nada di direkshon. Mi si di bèrdat parlamento ta wòrdu kategorá komo e e e órgano di mas haltu di pais, anto mi ta kere ku ta beurt pa minister bini ku su ku su maneho i pa parlamento e ora e por duna direkshon sea den un reunion di di awor ke nos ta den un komishon sentral pero den un reunion públiko kaminda e ora i sigur sigur lo bai bini sierto direkshonnan kaminda nos komo parlamentarionan ke mira ku prizòn por yega na kambionan real kaminda e ta kumini pueblo di Kòrsou. i e ta kumbiní kada trahadó tambe ku ta traha den e instituto aki. Oke, kumbiní. Úniko pregunta ta na Minister di Hustisia pa den e durante ku e bini bèk den di dos tanda pa bin duna presentashon pa e kòrda bini òf manda pa sòri pa Parlamento por haña e plan di maneho di Minister pa ku e instituto aki di SDKK. Oke? Danki. Danki, señor Martinez. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señora Jesus Leito. Sí, danki, señora presidente. Un bon dia y un bon tardi ya caba na tur coleganan y tambe na minister president y su comitiva. Señora presidente, mi tabata tin algun punto. E reunion aki a wordo yama pa papia tocante di cierto cosnan cu no ta bay bon, aunke cu no ta ta bon specifica den e carta pa nos sa precisamente ta cua ta e puntonan. En todo caso, mi a haci mi peticion caba pa na prome lugar nos haya e jaarverslagennan di e ultimo tres aña sigur di SDDK, nos a comprende cu tin eseynan, na modo cu bo ta mira con cos a bay y cu cu bo ta mira mehoransa si of no y kico ta e plannan cu tin. Esey ta mi prome punto. Durante di tratamento di presupuesto, m'a haci diferente pregunta specifico pa loke ta trata SDKK. Un di e preguntanan tabata pasobra ta esey SDKK t'e, e ta un centro di detencion y tambe coreccion di prezunan. Anto ta tur kos mester ta dirigí riba esei pa e detenshon a tuma lugá, kon ta bay hasi pa korigí. Anto m'a puntra kuantu prezu tin. Ku nos papia tokante di desaroyonan positivo, mi tabata hopi kontentu ku e kantidat ku mi konosé den e dékada promé, na 2009 sigur mi tabata kabinètmedewerker di un minister di Hustisi, Tabata tin mas ku seishen prezu e tempunan ei. Awor aki bo tin, manera mi e kontesta ku mi a haña tabata ku tin kuatershen diestres prezu den prizòn na e momentunan aki. Anto lo mi ke sa, e di dos pregunta ta bira kuantu tin awor aki, pasobra ta den desèmber nos a haña e kontesta ei. Anto mi ke bai e ora ei riba e preguntanan ku e kontestanan ku mi a haña e tempu ei, pasobra mi a pidi pa mi mira kiko ta e komposishon Di e prezunan ku nos tin den ku mester wòrdu korigí òf ku mester atendé ku nan. Anto mi a puntra ki edatnan, anto a resultá ku di e no kuatershen di diestres pero kuatershen di binti kuater prezu tin, di kual diesun ta hende muhé i kuatershen diestres ta hende hòmber. Anto mi a puntra ki edatnan nan tin, Awe keda bisa ku tin 20 den edat di diesocho ku diesnuebe, anto entre di 20 ku 40 aña tin 304 prezu. Anto m'a puntra tambe kuantu tempu nan ta será, anto esei a resultá di ta sinku aña pa diesinku aña. Ke men di bo ta haña akinan, laga mi keda para ketu un ratu einan, ku hendenan Personanan, mas tantu hende hòmber di nos komunidat den flor di nan bida, tin mas tantu den prizòn. Ke men den e kaso aki 304 prezu, 184 ku tin 20 pa 30 aña, anto 120 ku tin 31 pa 40 aña. Dus, ku nos kohe un gemiddelde ta nifiká ku kada hende ta keda será shete aña promedio, anto bo ta mira e ora ku tin 184 hende hòmber di 20 pa 30 aña ku aki poko aña ta den nan 40. Anto esunnan di 31 ku 40 ta den nan 47 sigui bai ariba. Punto ta ku esei ta pone un responsabilidat hopi grandi pa loke ta trata e parti di resosialisá, pasobra e hendenan aki na e momento ku nan sali nan mester por tin algu pa nan por bai dilanti kuné. Anto p'e motibu ei resosialisá si ta hopi importante den komunidat, den den e prizòn aki sigur, pasobra bo ta mira yora ki su karakterístikanan ta. Tin hende di di 41 pa 50 tambe ku ta 60. Tin 31 hende entre 51 ku 60. I den nan tambe tin un par di hende muhé. Punto ta Ku loke ku nos a haña den tratamentu di presupuesto ta ku e resosialisashon no tin sèn sufisiente p'e. Anto den e kaso aki mirando e komposishon di e hendenan ku ta será i e situashon ku nan ta. E men tin diferente kos ku mester einan, anto einan dus mi ke tende di di minister kon ta bai hasi, pasobra falta sèn, pero den e kaso aki mirando e komposishon un ta solamente kuminda bo tin ku duna, manera mi a tende un kolega bisa tambe den pasado kuenta di bisa barbèl ku sort di kosnan asina ei, si mester tene e kurpa den kondishon pero mester por bai dilanti tambe. Pues mester mester traha riba e proyectonan aki pa por atende. Anto e otro punto ta, papiando di e parti financiero, bo tin cu dus mas tanto cent ta bai na cuminda, anto eigenlijk voor de rest paga salario. Pa mi bai riba e parti di cuminda, Ora ku mi a haña e opsomming di kiko ta sosodé den e resosialisashon ku tin aworakí, e parti di e proyekto di agrario, e proyekto di laga nos bisa ban wak nos mes kuminda ku no por wòrdu usá eiden, bo no tin e proyekto ei tin ta mas tiki den e totalidat ei. Dus mi ke sa kiko e vishon ta pa loke ta trata esaki. Ku prezunan mes lo por sòru pa nan mes kuminda, ku proyektonan ta wòrdu poné pa mas tantu pon e kuminda mesora djeinan, na moda ku bo ta spar plaka tambe, anto nan ta kome mas mihó. Esei ta e parti ei. E parti otro ta e parti di personal. Awor aki mi a mira ku tin un 31 miyon ta bai na gastunan di personal. Ke men kuantu bewaker tin einan? Esei ta unu. Falta hende pa traha den prizòn, sí òf nò? E reorganisashon ku ta tuma lugá, kon leu e ta i kiko ta bai hasi pa realmente por hèndel ku e situashon aki? E parti di VVU, ki efekto esaki tabatin riba e hendenan ku ta eiden? Anto e parti ei ta un parti, anto mi kier sa tambe di e prezunan ku tin, e wardador di prezunan ku tin, kon ta pará ku e parti di personal, personele handling? Ke men di tin hendenan riba non-aktief, tin hendenan ku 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 ta funshonando bon, kon esaki ta wòrdu atendé? Pasobra den e prizòn ei eigenlijk bo por bisa ku e bewakernan ta un sorto di onderwijzer, ta hendenan ku ta yuda e prezunan den tur e diferente aspektonan. Anto kon nan mes ta? Kon nan ta haña nan opleiding? Kon nan ta guia e prezunan? Dus nos ke sa un tiki mas tantu tokante di esaki. Señor Presidente, Señora Presidente, e ora mi tin un parti mas ku ta e parti di e indokumentadonan. Kada be bo ta tende ku indokumentadonan a sali na kareda. Anto Punto ta ku mester bay wak ta kiko ta pasando einan, pasobra eigenlijk nan no ta prezu. Kon ta para ku e asuntu di e baraknan, laga mi yama nan barak, pero e edifisionan pa ku si tin indokumentado ku bo por pone nan na un manera responsabel einan, kon leu esaki ta? Kon ta ku e konstrukshon pa loke ta trata esaki? Ke men, señora Presidente, mi ta want'é te kinan pa nos tende e ora ei tambe kiko e presentashon ta trese, pero mas ku tur kos nos ke sa e vishon, e maneho, tin sufisiente hende den maneho pa atendé e situashon, anto pa asina ei nos por mira ku bèrdat nos lo por nifiká algu pa ku e sènnan ku pueblo ta buta disponibel pa e esnan ku ta keda será pa un òf otro motibu, ku nan ora ku nan sali nan ta sali mihó ku nan a drenta. Danki, señora Presidente. Danki, señora Jesus Leito. Mi ta pasa palabra pa señor Carolina. Danki, señor presidente. Señor presidente, señor presidente ta skuchando mi? Sí, señor Carolina, dal bai, nos ta skucha bo. Bon, sí, danki, señor presidente. Señor presidente, mi tambe ke yama tur mi koleganan un felis dia, bon siman na personalnan di Grefi, LBD, na prensa i tambe na tur ku ta skucha e reunion aki na un òf otro medionan di komunikashon. I señor presidente, mesora mi tambe ke uni mi mes ku mi kolega parlamentario ku a bai dilanti di probechá deseá tur mi koleganan parlamentario un felis aña 2022 fruktífero i ban spera ku e aña parlamentario aki nos ta mas konstruktivo pa loke debatenan ku nos lo bai hiba kaminda pueblo tin benefisio i kaminda Kòrsou ta avansá ban dilanti. Señor Presidente, awe nos ta trata e tema Reunion encuanto deliberacion cu Minister di Husticia, Director y team di maneho encuanto malcontento di den e Instituto Plenipotenciario SDKK. Señor Presidente, un reunion pidi pa mi coleganan di fraccion y señor Presidente mi ta kere cu e reunion convoca aki ta na su lugar Ora bo tende e kantidat di puntonan di preokupashon ku tin ta wòrdu menshoná den e instituto tantu bou di trahadónan i klientenan ku ta keda den e instituto. Señor Presidente, mi ta kere pa nos instituto RTDK funshoná optimal, ban mira ku despues di atendé e punto di agenda aki menshoná aki, e klientenan pa ku ora ku nan kabi kumpli ku nan kastigu, nan sali un siudadano ehemplar den nos komunidat. Señor Presidente, mi tin ku bisa ku Apesar ku nos Minister di Hustisia, señor Pisas, no tin masha tempu ku el a tuma e kartera, mester bisa, señor Presidente, na dos okashon e minister a bai a sinta na mesa ku sindikato. Tambe, señor Presidente, mi sa bon bon ku e minister ta na altura di e diferente di e puntonan aki. E señor presidente tambe e minister a pone algun colaborador y tambe empleado publico pa cuminsa haci preparacionnan pa ehecuta e puntonan di dolor. Señor presidente tambe e minister a duna e MT di SDKK espacio pa nan bay mesa cu grupo di servicio pa asina atende e puntonan riba nivel. Señor Carolina, bo tin ku unmute bo mic. E ta hasiendo esfuerso pa trese solushon den e instituto. Señor Presidente, pa bisa bèrdat, segun ami, ningun di e puntonan ku ta ser menshoná no a wòrdu atendé. Pero pa loke ta trata e puntonan ku e minister a atendé den e último reunion, señor presidente, mi ta kere ta algu di menshoná, ta e grupo di e 22 di e IBT, e Interne Bijstand Team, a wòrdu pagá ku un retraso di 27 luna, señor presidente. 27 luna. Anto, señor presidente, bo ta mira kinanan ku e minister di e gobierno anterior no a haci net net nada, anto 27 luna a curi tras di gobierno pa atende esaki, anto mira den un tempo corto bo ta mira con nos minister di husticia a lo menos a cuminsa pa regla esaki. Señor Presidente, pa cuminsa, banda di tur e puntonan di atencion, nos mester cuminsa pensa riba un construccion di un prison nobo, señor Presidente, tanto pa adulto y pa hoben. Señor Presidente, ora bo papia esaki pa un prison nobo, nan ta bisa bo, no, ta scol mester traha. Señor Presidente, un tin mester traha scol, al contrario, bo ta mirando a traves di gobiernonan di turno, scolnan ta wordo cera. Esaki mi por menciona, señor Presidente, Giovanni Scol na Montaña, cera. Skol ta será. Bo tin skol na Roosendaal ta será, señor presidente. Asina nos por menshoná un par di skol mas ku ta será, pa straña ku ta zona ku den e temporadanan aki bo tin mas tantu mucha, mas tantu hoben na na Kòrsou, pero tòg bo ta ña bo ku skolnan ta wòrdu será, señor presidente. Señor presidente, ora bo papia ku personal ku tin hopi aña den servisio di e instituto i tambe algun penshonado ku tabata ta laborá na e instituto, nan ta bisa bo ku nos prizòn a wòrdu di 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 lapi di e tantísimo biaha i ku awor sí a yega momentu pa konstruí un prizòn nobo nobo ku normanan internashonal i adaptá ku un plan di resosialisashon pa ku klientenan i ku algun aktividat, señor presidente, mas èkstra manera por por ehèmpel duna e kliente oportunidat di forma i eduká su mes den un nivel di mbo, hbo. Duna e kliente espasio pa traha i siña i bira algu pa nos komunidat ora ku e kaba di kumpli ku su kastigu, señor presidente. Regla algu di insentivo pa e kliente por tene na dje ora ku e sali liber i e ku laga bisa, señor presidente, ku e kliente no a entra bou kaminda e por risibí un entrada pa e bolbe kai den e mesun sirkulo visioso. Señor presidente, mi tin eksperensia di eks detenidonan ku dor di nan detenshon den e instituto a siña i haña fishinan manera kosementu, saster, furamentu stul. Señor presidente, mi konosé un mucha hòmber ku a bira laser, awor aki e ta riba su mes, e ta traha hekwerk, un otro a bira arte, e ta traha kuadro awor i pinta. Tur eseinan, señor presidente, ta den e instituto el a siña nan. Tambe, señor presidente, mi por keda sin bisa, esnan tambe ku a forma nan mes spiritualmente hopi bon i awe ta dunando testimonionan pa evitá ku nos hóbennan ta kai den maldat i ta ser hinká den instituto di SDKKK, señor presidente. Señor presidente, despues di algun konseho kòrtiku di e parti di un prizòn nobo i tambe adaptá e puntonan di resosialisashon pa duna e prezu mas posibilidat pa ta un siudadano mas mihó ora e kabi kumpli ku su kastigu, nos ta pasa pa algun pregunta i remarke riba e prinsipal pa ku e reunion di awe i señor presidente mi ta spera ku esakinan lo wòrdu konsiderá komo e puntonan di malkontentu tantu pa e trahadornan i e klientenan di SDKK. Señor presidente nos ta pasa pa e preguntanan. Señor presidente komo miembro di parlamento mi ke sa ku señora minister Apesar ku mi a bisa ku e ta na altura di algun di e puntonan di doló pa loke ta trata di e malkontentu ku ta reina den instituto, mi ke sa ku señor minister ta na altura di tur, tur, tur e puntonan di doló di instituto di SDK. Señor presidente, nos ke sa di señor minister ku SDKK tin un plan di maneho. Señor presidente, si e kontesta ta si, ku ta posibel ku parlamento por risibí un kopia di esaki. Señor Presidente, nos ke sa kuantu kliente presis SDKK tin na e momentunan aki repartí tantu den klientenan maskulino i klientenan femenino. Señor Presidente, nos ke sa tambe mesun kos bou di e trahadónan, kuantu trahadó SDKK tin repartí den e parti maskulino i femenino. Señor Presidente, mas pregunta, Kuantu wardadó di prezu SDK tin mester pa vigilá klientenan den e instituto? Señor Presidente, ta bèrdat tin un situashon di overwerk, overwerk eksesivo na SDKKK? Señor Presidente, kuantu plaka ta kosta komunidat pa kuido di un Cliente sigui preso pa dia. Señor Presidente, tin hopi discusion riba esaki. Tin bianan ta bisa 300 florin, tin bianan ta bisa 350, tin bianan ta bisa 400, tin bianan ta bisa 400, 400 pico. Señor Presidente, nos ke sa precies cuanto ta costa comunidad pa cuido. di un prezu den e instituto di SDKKK. Señor Presidente, nos ke sa si tin malkontentu bou di trahadónan i kliente di SDK. Ta falta di ken? Ta falta di mal maneho di e instituto òf ta falta di e gobièrnunan di último aña? Señor Presidente, nos ta sigui pregunta, ta bèrdat ku maneho di SDK ta tarda demasiado pa kontestá i ehekutá proposishonnan i palabrashonnan hasí ku grupo di trabou di servisio? Señor Presidente, tin algun aspekto di infrastruktura, manera entre otro renobashon di kushina i baraknan pa ilegal. Nos ta papia aki, señor Presidente, tambe di un bon iluminashon anochi den Instituto SDKK. I tambe, señor Presidente, nos ta komprendé ku tin e falta di munishon i ekipo pa e personal por hasi nan trabou den un forma optimal i asina nos por menshoná algun mas. Señor Presidente, nos ke sa kon ta ku e antenshon pa ku e puntonan aki, anto nos ke sa, señor Presidente, ki dia por spera un un solushon òf ki dia esakinan ta wòrdu remediá, señor Presidente. Muy prinsipal e uliminashon. Señor Presidente, Señor Minister por splika kiko ta e ròl di OM den maneho di SDKK? Tin un rapòrt trahá di OM riba henter e situashon i preokupashon presentá den SDKK? Señor Presidente, si e kontesta ta sí, Parlamento por risibí un kopia di e rapòrt aki? Señor Presidente, ku mi ta kòrda komo miembro di Parlamento foi komienso di di aña 2021 den yanüari tabata papia di un lista di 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 25 punto di preokupashon. Señor Presidente, Minister por splika Parlamento kuantu di e puntonan menshoná esta e 25 puntonan aki a risibí atenshon kaba i kuantu no a risibí atenshon? Señora Presidente, manera mi a bin komprondé for di e 25 puntonan aki, a skohe sinku punto for di e grupo di trabou di prizòn ku ta nan ta haña ku ta hopi di importansia. Kon leu ta ku e sinku puntonan aki ku nan ta bisa ku ta di hopi importansia? Señor Presidente, señor Minister por tin un idea ki dia nos ta bay keda cla cu tur e 25 puntonan aki? Pa loke ta trata e reorganisacion trayect di SDKK, señor Presidente, cu tin añanan gaande sin por keda cla, Esaki ta ilustrá, señor presidente, ku gobièrnunan di turno no a hasi nèt nèt nada pa instituto. Señor presidente, esaki ta un trayekto ku manera mi a komprendé ku ta krusial kaminda e organisashon por funshoná bon. Señor presidente, den e fase aki henter e personal mester pasa pa e organisasi nobo kaminda vakatura i funshonnan krusial mester wòrdu yená. Señor presidente, nos ke sa di señor minister kon ta pará ku e trayekto aki, esta e reorganisashon trayèkt di SDKK. Señor presidente, nos ke sa tambe kon ta ku e siguiente stap ku mester wòrdu tumá, kaminda diferente komishonnan mester wòrdu instalá pa despues kuminsá ku e proseso di werving, seleksie, plaatsing, prosedura. Nos ke sa, señor presidente, kon ta ku e siguiente stap aki ku mester a wòrdu tuma. Señor presidente, nos ta papia aki di komishonnan manera afronding commissie, verzwaring commissie, plaats, plaatsing commissie i selectie commissie. Señor presidente, nos ke sa di señor minister kon ta para ku esakinan. Señora presidente, na e momentonan aki Manera mi a komprondé, tin un vakatura habrí den Instituto SDKK. Señor Presidente, kon Minister tin pensá di yena e vakaturanan habrí? Tambe nos ke sa. ku tin un plachi finansiero mará na esaki. Tambe, señor presidente, nos ke sa kuantu sèn ta kosta gobièrnu pa yena tur e 101 vakanturanan aki i unda ta bai aloká plaka pa esaki. Señor presidente, danki pa skucha. Siguiente preguntanan mi ta reservá nan pa segunda tanda. Danki, señor presidente. Danki, señor Carolina. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señora Chaun Genaro. Danki, señora presidente. Na promé lugá, un felis aña na tur nos koleganan, na pueblo di Kòrsou, na prensa tur ku ta sigui nos i durante henter e temporada tambe a sigui i a kontribuí masha positivo mes ku nan reakshonnan na nos reunionnan di Parlamento. Promé ku mi pasa pa e tema mes di awe, mi ta kere ta sumamente importante pa nos komo Parlamento ban realisá kon importante e instituto aki ta i tambe desishonnan ku nos ta tuma den Parlamento. E ta importante pa e seriedat ku nos ta manda pafó i tambe e mensahe ku nos ke manda tambe pa loke ta trata nos bos na momento ku nos bini vota riba sierto desishonnan. Ban hasi tur loke nos por e aña aki koleganan pa nos evaluá kada un momento ku nos ta nos ta skohe pa nos bota, den e kaso aki ku nos yega na desishon, kada un momento ku nos tin ku tene tambe e e e kurason di parlamento bibu pero tambe ku e e e seriedat ku e mester tin pa loke trata nos desishonnan. Esaki mi ta bis'é pa nos tur, inkluso mi mes, pa nos ban evalu'é, pa ora nos tuma un desishon nos sa ku nos bai pafó, nos ta duna pueblo tambe e e e e e sistema, e manera pa pensa tambe, pa komprondé ku ta sumamente importante ku desishonnan di parlamento ta desishonnan serio. Bon, pa mi bin bèk na e parti di SDKK, mi tin ku bisa mi koleganan dilanti a bai ku masha hopi di e puntonan kaba, pero ta tin un punto ku mi ta haña ta hopi importante pa mi trese dilanti. E punto ta, mi a bishita un presentashon ku tabata tin na SDKK ku klientenan einan a presentá despues di un presentashon i un proyekto masha masha bunita mes presentá pa Kapelan i su tim. Anto ora bo a mira ku pa medio di arte nos e klientenan di SDKK a ekspresá enormemente ku un profundidat enorme nan sintimentunan. Mi a haña e formashon, nan a skohe e Arka di Noe, henter e historia di Arka di Noe ku nan a duna e presonan aki mei, duna nan tambe Biblia, duna nan diferente historianan pa nan bai profundisá den nan den nan seno, den nan barak kaminda nan tabata ta, i kon den un bloke unánime nan a traha i a presentá asina tantu obra di arte asina bunita ku bo a mira ku e formashon kristian kombiná ku e doló ku tabata tin serka e presonan aki a wòrdu presentá den obranan sumamente bunita i ku bo ta bisa ku duele na bo kurason ta tres pida tres barak a skohe ku a gana pero pa mi tur tabata ganadó. Pero pa mi bin bèk riba dje mi ta bisa e tipo di proyektonan aki pa mi ta un di e tipo di proyektonan ku nos tin ku ban wak Kon lo por sigui duna, den e kaso aki kapelan ta un ku nos konosé ku atraves di tempu ta hasi hopi trabou riba e área aki, pero ban yuda pa nos por logra haña mas dje proyektonan aki pasobra si ban mira kon doló, sufrimentu pero tambe e speransa di por kontribuí pa otronan aki for no pasa eksperensha ku e prezunan aki, e klientenan aki ta pasa den dje tabata profundo i mi ta kere ei ta un kaminda ku sigur Mi ta pidi SDKK pa sigui amplia, sigui prepará, sigui bini ku ku proyekto i pidi asistensia kaminda mester pa nos por tin mas e proyektonan aki, pasobra si bo a mira ta tur e klientenan a a prepará i tur tabata tin un resultado asina bunita, diferente i profundo. Imaginá bo si nunka nan haña lès di arte, si nunka nan no a a biba arte den den nan bida ku nan tabata tin kifonan, anto einanan nan a hasiel e sin ningun guia den e área ei, anto bini kuné asina profundo. Kere mi ku e ta duna bo tòg wèl e pensamentu aliento ku si nos sigui riba e puntonan ei, nos lo bai haña ménos ménos kliente ku ta regresá bèk. Pasobra esei nan a ekspresá den nan pintura, esei nan a ekspresá den nan obra di arte, esei nan a ekspresá tambe na momentu ku nan a duna splikashon kon nan a yega na e e obra ku nan a presentá, tantu via di pintura komo un obra ku nan a traha. Bunita trabou. Ami ta bai direktamente na e preguntanan ku mi tin, Kiko ta e plan ku SDKK tin pa loke ta trata maneho i sigur e parti di reorganisashon di SDKK? E ta hopi importante. Hopi importante tambe pa nos sa kon leu ta ku e plan pa reklutá wardadónan di prezu, pero no solamente reklutá, kon ta duna nan e preparashon pa nan por hasi nan trabou tambe bon i tur e hèrmèntnan nesesario pa nan por hasié tambe i por duna un bon kontribushon pa yuda pa nos saka mihó klientenan tambe for di SDKK. Anto tambe kon ta ke e plan pa asistensia médiko di e e klientenan aki? Esaki tambe maya masha masha hopi reakshon di dje. Dus pa ami e tres puntonan ei ta e puntonan ku pa mi ta sumamente importante pa nos por haña un kontesta riba dje di e promé tanda. Danki, señora Presidente. Danki, señora Corinne. Genaro, mi ta pasa palabra pa señor Yeung. Danki, señora Presidente. Un felis atardi pa tur mi coleganan, tur esnan cu ta siguiendo e reunion via e sistema virtual, via medionan social, tambe personal di Grefi. Y naturalmente mi ke haci uso di e oportunidad pa un deseo pa e aña aki ta uno di real, laat mi bisa, progreso, durante di cual nos cada un como parlamentario y ciudadano en general, nos cada un lo bay asumi nos responsabilidad mirando e situacion di e pandemia cu nos ta aden. Pa ami ta algo cu Nos kada un mester siña for di dje ku responsabilidat ta algu ku nos kada un tin ku bai siña karga mas i mas durante di e aña aki i pa nos por logra tur nos metanan. Señora Presidente, for di dia ku nos a asumí e responsabilidat komo miembro di Parlamento, mesora nos a buska e oportunidat pa por a realisá un bishita na Sentro di Korekshon SDKK, anto mi mester bisa ku lokual a sosodé ta ku nos a haña un rondleiding, un rekorido, pasobra ta hopi keho naturalmente tabatin pa loke ta e parti di e maneho kuminda personal, nos a pidi un splikashon i nos a haña un splikashon di e esnan ku ta na kabes di SDKK, entre otro señor Floran. I mi mester bisa ku en bèrdat ta basta keho tin i loke a bin dilanti tambe ta e echo ku tin falta di personal, pero pa Años caba, señor Floran a splica cu nan a yega di haci peticion na tur e ex ministernan pa loke ta yenamento di e vacaturanan of e cantidad di personal cu tin mester, pero nunca nan no a haya e oido of e respuesta ku nan tabata deseá i te ku un dado momento nan mes tambe a kuminsá pèrdè e speransa. Anto ami mes tabata un ku a bisa, no, bo tin ku tene kuenta ku awor aki tin un gobièrnu i un minister nobo ke men di bo no por entregá i tira serbete den ring, bo tin ku hasi e petishon na e gobièrnu aktual anto pa mira kon leu nos ta ban yega ku henter e situashon. Pasobra ora nos a haña e rekorido, señor presidente, entre otro na e departamento di kuido di esnan ku tin mester di e atenshon médiko, tabatin keho ku no tin sufisiente personal. Banda di esei tabatin personal ku pa luna di, si mi no ta erá, ougùstus, sèptèmber lo mester a baha ku VVU. Ke men di esei lo a hasi e preshon den e departamento ei unu aun mas grandi. Personal ku ta trahando orario di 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 overtime continuo di forma structura door cu no tin hende, anto un dado momento esey ta pone cu nan tambe a cuminsa agota y ta sclama pa por haya refuerzo. Den e parti di resocialisacion nos a nos a haci un recorrido nos a cana, nos a mira cu ta duna curso, por ehempel, di cosementu, ta duna curso di, entre otro, carpinteria, etcetera, pero realidad ta cu nan no ta disponé di tur e ekipo i material nesesario pa nan por hasi e trabou manera debe ser. E kantidat tambe di detenido ku por haña òf por forma parti di e kursonan ta un un grupo hopi limitá. Tin bia ta nèt tres kuater di e detenidonan, e klientenan ei por bai por ehèmpel kursonan di fura stul, otronan ku ta bai e kurso di kosementu, siendo ku si ora bo mira e resultado di loke ku nan ta nan ta duna, bo ta bisa mester por duna mas oportunidat na mas tantu pa nan por sigui siña e diferente fishinan, pero nan mester por disponé si di e material i ekiponan. Reklamo tambe, hopi keho riba e kalidat di kuminda. Señora Presidente, ora ku nos tabata di bishita nos a bai tira un bista. Nos tabata tin e suerte ku nèt e ora nan a trese kuminda pa e e klientenan. Nos mester bisa ku no solamente e klientenan, asta e personal di prizòn ku tambe ta haña parti di e kuminda, ta bisa bo ku e kalidat di e kuminda ta laga di hopi di deseá. Ora ku nos a tira un bista riba e plato di kuminda ku nan a haña pa e dia ei i asta esun ku nan a haña tambe pa e kuminda di anochi, mi mester bisa ku e tabata hopi tristu. Asta durante di un bishita ku nos a realisá tambe na e instituto anteriormente GOG, awor aki JJC, Hóbennan ta hañando kuminda for di SDKK. Ora ku e hóben a habri su kuminda, el a bisa nos, Tio, wak e koko mi ta haña pa mi kome aki. Un pasta blanku blanku, un balchi karni, manera tamaño di un bala di sòftbòl, ku ora el a kibr'é, el a bisa bo, Tio, ora mi habié, bo ta mira e karni ta kurú. I dicho i hecho. Asina un balchi di karni grandi, pero ku ora ku e hóben a habié, En berdad e tabata kurú. Anto e hóben ei ku t'ei pa pa haña mihó guia, pa haña formashon, ta bisa bo ku tio, na kas mes mi ta kome mihó ku aki den. Anto mi ta kere ku si bo ta pone por ehèmpel un hóben den un instituto asina pa bo por form'é, Bo ta sak'é for di den e ambiente di kas pa bo por form'é, pero e mes ta bisa bo ku e kuminda ku e ta haña eiden ta mas malu di lokual ku e mes ta haña na kas kome. P'esei mi ta kere ku mester bai pa yega na mehorashon di e e e e situashon den prizòn, mester bini ku un kambio den e maneho, pasobra si no nos ta keda hinka hende den e instituto di korekshon aki, pero nos no ta logra koregi nan pasobra no tin nada di resosialisashon pa ora ku nan sali nan por sali un mion hende i drenta komunidat bèk si nos ta deseá pa nan ta bèk den komunidat. Pues mi ta kere ku entre otro ora nos a hasi pregunta tambe di klientenan dikon no ta hasi mas uso di nan pa por ehèmpel proyektonan pafó di e instituto, bo ta bin komprondé atrobe ku falta di personal ta lokual ta pone ku un dado momento no ta no por sali ku nan i di manera ku por duna nan e oportunidat pa nan por resosialisá i forma parti di e proyectonan tur cu tin. Ta cursonan sumamente limita, curso no, proyectonan sumamente limita manera entre otro verfmento di cierto scol y cierto trabounan tambe cu nan ta realisa pa drecha por ehempel cierto scol, pero Ami ta papia di mira kuantu biaha nos kareteranan ta sushi, matanan kanti kaminda nos mester paga entre otro kontratistanan privá pa por hasi e trabou di limpiesa, siendo ku bou di e klientenan na SDKK tin e deseo pa nan tambe por sali i hasi tipo di trabounan aki di manera ku nan tambe ta traha riba e parti di e entrada ku nan por haña pa nan por usa den kantin òf esun ku no hasi uso di dje asta por spar e ku na momento ku e sali e e tin un laat mi bisa un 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 suma chikitu ku ora ku e sali e por dependé di dje pa asina e por sigui traha riba e parti di integrashon bèk den komunidat. P'esei mi ta kere tin diferente pregunta, diferente situashon ku ta surgi den prizòn ku meresé di atenshon. E e situashon di por ehèmpel barak, komo ku e ta un laat mi bisa un verlengstuk di SDKK, resientemente tabatin un un sentencia of un decision si di Corte Superior pa loke ta detenidonan stranhero cu ta pidi proteccion, anto ki ta pasa? Un dado momento no ta tuma decision riba e peticion cu nan haci, ma comprende cu anteriormente e ex minister entre otro a nombra un comision ku lo mester a traha riba e parti aki, anto esei tambe ta puntonan ku sigur lo mi ke dediká atenshon na dje. Mi tin diferente pregunta pa loke ta e falta di personal den e departamento di kuido. M'a komprondé ku a keda di hasi un headhunting pa e e departamento aki por a disponé mas lihe posibel di e kantidat di personal nesesario. Esei mi ke sa kon a para ku e parti di headhunting aki ku a logra haña e personal kalifiká i nesesario pa por yena e e nesesidat den e departamento ei. Pa loke ta e departamento di FOBA Tambe tabatin personal agotá, nan tabata trahando overtime di forma strukturá. Riba esei mi pregunta ta kiko ta bai hasi na e departamento spesífiko aki, pasobra ta un departamento tambe ku mester di e personal adekuá i kalifiká pa por traha ku e klientenan ku ta bai den e departamento en kuestion. E diferente departamentonan no tin niun material òf material di ekipo adekuá pa resosialisashon. Den e winkel òf karpinteria, entre otro, nos a tuma nota di mashin ku a bini for di Hulanda pa nan por usa den e werkplaats, pero realidat ta ku e mashin ta usa un otro voltahe di lokual ku tin aktualmente òf tabatin te na últimamente den e werkplaats. Mi ke sa ku si entretantu a hasi e adaptashonnan nesesario pa loke ta e koriente di manera ku e mashinnan ei tambe por kuminsá traha di manera ku por tuma kliente den e tayer pa por siña nan e trabou di karpinteria. Otro pregunta ku mi tin, Clientenan, nos a tuma nota, manera colega anterior a bisa tabatin e proyecto di e kapelan ku a presenta e proyecto di clientenan ku ta den e proyecto di resocialisacion. Nos a tuma nota aya den nan di e diferente replicanan di edificionan ku por ehempel e clientenan ta traha. Nan a traha diferente replica di diferente monumento cu ta pone cada un un hinca den un hoek aki, un hinca den un hoek allá. Anto durante di e explicacion cu nos a haña, gerencia di prison a hasta splica cu awendia prison a hasta bira un punto di atencion pa turista. Turistanan dor cu nan ta tende di e e e e SDKK ta bini hopi den publicidad, nan ta bin te ey riba pa bin saca potret pa nan mira ta unda e centro correccional di Corsou ta. Anto ami semper ta gusta wak e cosnan negativo pa bolto nan den un luz positivo. Anto ami mesora a puntra dicon Na SDKK por ehèmpel si e ta birando asta un atrakshon turístiko, dikon no krea un espasio kaminda ku nos por ban eksponé tur e obranan, tur e réplikanan aki ku klientenan ta traha? Turistanan ta bini, nan ke bishitá e instituto, laga nan paga pa nan drenta, laga nan mira tur e lokualnan ku nan ta traha i asta nan por kumpra E obranan tambe ku e klientenan ta traha pasobra den e presentashon ku nos a haña a splika asta ku e intenshon ta pa den futuro e instituto bira parsialmente self supporting. Ke men di esei tambe mi ke sa kon leu nos ta pa loke ta esei. Awendia Mas aleu mi ta bisa ta mira e posibilidad pa crea pues e espacio pa crea un exposicion. A keda tambe di registrá sierto produkto ku e klientenan ta produsí bou dje nòmber i logo di prizòn, pri anto ku un solo. Kon leu ta pará ku e proseso ei di manera ku klientenan por mira ku lokual ku nan ta produsí ta wòrdu ta haña rekonosementu pasobra esei tambe ta yena esun ku ta produsié ku orguyo di lokual ku e ta traha pa despues ora ku e tin ku drenta bèk den komunidat e ta sinti tambe ku e ta mas aseptabel. Señora Presidente, mi tin mas pregunta pero mirando e tempu mi ta bai mantené te aki den e segunda tanda segunda tanda nos ta bin ku nos siguiente preguntanan. Danki. Danki, señor Yeung. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señora Pauletta. Danki, señora Presidente. Di mi parti tambe un felis tardi na tur ku ta mira i skucha nos. I naturalmente un bon aña ainda, apesar ku nan ta bisa despues di dia seis ta desea mas bon aña, pero tòg un bon aña na koleganan i tur ku ta skucha nos. Mi tambe ke uni mi mes na palabranan di koleganan ku a bai dilanti, kaminda ku nos ta ban bisa pidi pa laga nos trabounan den Parlamento ta unu kaminda ku nos ta elevá e órgano aki. Mi ta pone aserka laga nos no lag'é den na palabra so, pero laga nos akshonnan tambe demostrá esaki komo miembronan di Parlamento, pa asina e no keda na solamente un speech, pero sino realmente nos mira konkretamente nos akshonnan komo miembronan di Parlamento ta na benefisio di nos komunidat mas i mas. Señor Presidente, mi no tin hopi pregunta, teniendo kuenta ku hopi ya kaba a wòrdu hasi. Mi ke hasi e reunion mas efektivo posibel. Bo tin djesinku minuut, pero esei ke men ku bo tin di yena e djesinku minuut ei òf ripití preguntanan ku ya kaba a wòrdu hasi. Esei ta un di e formanan kon nos ta bai elevá nos Parlamento dor di tin mas tinu ki pregunta wòrdu hasi kaba i evitá di keda ripití preguntanan. Señora Presidente, mi pregunta ta na Minister di Hustisia ku ta kompañá nos un felis dia p'e tambe i tambe na e komitiva ku ta kompañ'é, ta e si nos por haña un indikashon òf un splikashon den profundidat e kiko ta kiko prizòn ta para p'e. Mi ta kere nos mester bai back to the basis, anto pa nos tur tin un liña di komprenshon kiko prison ta. Kiko kiko ta e meta di prison. Si nos por haña un splikashon vanuit di esei, mi ta kere hopi pregunta i duda i petishon lo wòrdu kontestá a base di esei. Loke tambe mi tin komo pregunta, señora Presidente, ta mi ta mi ta tende hopi over di nos mester traha pa den prevenshon, di forma preventivo. Pero ora ku un persona yega prison e situashon ya kaba sali for di man. Anto e ora ei nos por loke nos por hasi ta evitá ku e persona ku di un òf otro forma yega na e portanan di prison bolbe bèk prison. Dus den kuadro di esei un pregunta ku mi tin pa minister ta kiko ta e persentahe di personanan ku ta den prison i bo ta mira bèk nan bini bèk prison, loke nan ta yama draaideur. Si nos por haña un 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 porsentahe kuantu di e kantidat di detenidonan ta detenidonan ku ta bini bèk. Anto si a hasi un investigashon si e motibunan pa kual e detenidonan aki ta bini bèk ta motibunan spesífiko di resosialisashon, esta pa bisa aktonan deliktivo ku nan a kometé òf tin motibunan gewoon sosial tambe ku ta pone ku e personanan aki ta debolbé na prizòn. Mi ta mi ta nombra komo ehèmpel, hopi bia bo ta tende un persona ku sali for di prizòn ta hasi mes den situashonnan ku e ta bai bèk pa motibu ku el a bai bèk su su oude omgeving òf ku e tin falta di entrada, falta di un trabou. Dus tipo di ban bisa situashonnan ei si a hasi un investigashon kua ta e motibunan mas frekuente pakiko un persona ta haña su mes den un situashon kaminda ku una bes ke sali for di prison e ta bolbe kometé un akto deliktivo i e ta haña ku e ta den prison atrobe. Asina nos por tin un mihó bista kiko ta e nesesidatnan tambe di e personanan una bes ku nan bai prizòn, kiko ta e di dos paso. pa evitá ku nan bin bèk. Ta falta di entrada, falta di e ban bisa un bibienda lòs for di e omgeving ku nan ta bin for di dje, ta uso di di droga, etcetera, etcetera. Si nos por haña, si tin, si a hasi e investigashon ei, si nos por haña sifranan mará na esei. Señora Presidente, un siguiente pregunta ku mi tin ta si Minister por duna un splikashon kiko ta e proseso pa un detenido bini na remarke pa VI, dus voorwaardelijk invrijheidstelling. Kiko ta e proseso si nos komo miembronan di Parlamento por haña un splikashon e di e proseso pa VI i mesun kos ta konta pa e proseso pa haña elektronisch toezicht. Pasobra e dos kos elektronisch toezicht den boka di pueblo yamá banchi. Ta dos kos diferente, si nos por haña un splikashon kiko tur ta, ban bisa, e kriterionan ku un persona mester kumpli kuné pa haña VI i òf elektronisch toezicht. Mi ta kere enanan e ora ei den di dos tanda lo mi por tin mas pregunta mará na esaki. Pasobra un pibia bo ta haña ku òf sea reclassering ta haña falta ku rapòrtnan ta keda entrega lat òf asta prison ta haña falta ku e rapòrtnan di prison no ta no ta kompleto, tipo di kosnan asina, pero ta bon pa nos sa e ora kiko ta e proseso ku un persona mester kana pa e haña su su VI i tambe elektronisch toezicht. Mi a komprondé den pasado ku prison a yega SDKK a yega di gana di ta SDKK dos K so SDKKKK SDKK a gana premio di inovashon. Si nos por haña un splikashon over di esaki kiko tur tabata enserá e premio di inovashon aki mi ta kere ta algu sigur di aplaudí. Algun miembro ya kaba trese esaki dilanti, dus mi no ta kai den ripitishon, pero sigur ta di aplaudí ku detenidonan ta hasi nan esfuersonan asina grandi te ku nan ta kai den premionan pa ku premionan di inovashon, pero esaki tambe mi ta kere ta bale la pena pa duna un aplauso na e trahadónan ku ta motivá, inspirá i yuda guia e personanan aki pa asina e trabounan aki por wòrdu realisá. I ora nos ta pasa over riba e puntonan aki manera ta algu fásil, pero mi ta kere sigur no ta no ta ban bisa di un dia pa otro ku un organisashon, instituto ta gana un premio di inovashon, dus ta un ta bale la pena duna tambe mérito na momento ku meresé mérito. Dus di e parti aki, di mi parti sigur na e trahadónan i tambe na e personanan ku ta detené, un felisitashon pa e trabounan ku boso a realisá te ku boso a risibí premio i rekonosimentu pa e trabounan aki. Banda di esei mi tin un pregunta mas, si Minister via di Señor Presidente lo por duna un indikashon i un splikashon na Parlamento kiko tur e persona ku ta detené lo mester kumpli kuné pa e por sigui kualke un di e trayektonan di resosialisashon aki. Si e ke sigui un lès òf e ke sigui un training, un kurso, si e ke hasi trabou den den SDKK, kiko ta e proseso ku e persona aki mester pasa dor di dje pa e hañ'e. Tur persona ta bini na remarke pa sigui e kursonan aki òf hasi trabou den SDKK òf e ta algu ku ta boluntario promé ku tur kos vanuit di e deseo di e persona ku tin ku ta detené òf tin otro kriterionan mará na dje. Tambe na mesun pregunta ei e ta obligatorio, dus un persona ku ta detené den un sentro di detenshon i korekshon Kòrsou e ta obligá pa partisipá na kurso, training, trabou, lès di kosementu, etsetera, etsetera, òf e ta algu ku e ta hasi vanuit di su, ban bisa, propio deseo? Esei ta un pregunta ku mi tin, anto mi tin dos pregunta so mas. Si mi por haña un splikashon pasobra mi a tende over di e parti di dienstgroep, si mi por haña un splikashon kua ta e ròl di dienstgroep den SDKK i tambe, no, mi tin dos pregunta mas. E jaarverslagnan mi kolega anterior a pidi nan kaba, pero si nos por haña nan promé ku di dos tanda pa nos por pasa dor di nan pa asina nos por hasi pregunta si ta nesesario. I mi último pregunta ta na medionan di komunikashon, m'a komprondé ku tin un situashon di kontagio den SDKK, m'a komprondé tambe ku pa e motibunan aki a para bishita. Di e personanan ku ta detené den SDKK. Dus mi pregunta ta si kiko ta e next step si esaki dura largu, si tin posibilidat òf si podisé e ta tumando lugá kaba, si e personanan ku ta detené lo por hasi uso di medionan virtual manera nos di Parlamento ta hasi aki via di Zoom pa tòg tin kontakto ku familiaresnan, konosínan, amigunan, etcetera, etcetera. Nos tur sa kon importante kontakto sosial ta i den kuadro di esei ta ta importante pa sa si e persona ku ta detené tambe lo por bini na remarke pa haña bishita atraves di medionan, ban bisa, virtual, manera esun ku nos mes komo miembronan di Parlamento ta usando. Danki, señora Presidente, esei ta ta mi úniko preguntanan. Danki, señora Pauletta. Mi ta pasa palabra pa señor Cruz. Danki, señora Presidente. Un felis tarde na tur hende ku ta sigui nos i tambe na mi koleganan parlamentario. Mi tambe ke deseá bosan tur un felis aña, tur kos bon pa bosan i bosan famianan. I tambe manera algun kolega bisa kaba, mi ta deseá pa e aña aki pa nos ban traha huntu i serio pa asina nos por sigui alsa kalidat di nos Parlamento. Esei ta mi deseo pa ku e aña aki sigur sigur si. Señor Presidente, mi ta tin varios pregunta, mi a tende mi koleganan a puntra varios di nan kaba, pero tòg mi tin un par di pregunta ku mi tòg ke ke puntra alsnog ainda. Un pa e minister anto in ieder geval. Kiko ta e promé ta kiko ta eigenlijk ta minister su vishon pa ku un prizòn nobo? Esaki ta un diskushon ku tin hopi aña kaba andando, si mester bini uno si òf nò. Dus graag mi ke tende di dje kiko ta su pensamentu pa ku un eventualmente un prizòn nobo. I tambe mi kier a sa di minister kiko e ta haña di e maneho aktual pa ku resosialisashon di prezunan. Esaki tambe di mi opinion ta un punto hopi importante. Komo gran parti un dia lo sali for di prizòn ei anto nan mester por un bida digno bèk den nos komunidat. Pero mester prepara nan tòg si pa e parti nobo aki di nan bida. Pero graag mi ke tende kiko ta minister su maneho pa ku esaki. Tambe mester bini un flota nobo di trahadornan di prezu, trahadornan di prizòn ku ta kualifiká pa traha a base di métodonan sientífikamente probá pa por traha ku prezunan. Mi kisas si minister tin un maneho pa ku esaki. I tambe mi kier a sa di minister, pasobra ta konosí ku tin trahadónan den SDKK ku ta stroba e desaroyo di prezunan, pasobra nan ta haña ku nan ta prezu i nan no tin derechi. Mi kier sa si minister ta na altura di esaki, si òf nò. I kiko e ta bay hasi pa ku esaki? Esaki tabata mi preguntanan, señor presidente. Danki. Danki, señor Cruz. Si señor Cruz por a cera e mute. Aha, danki. Mi ta pasa palabra seguidamente pa señor Mercelina. Danki, Madam President, i tambe pa tur e koleganan ku ta sigui nos den forma virtual i i pueblo di Kòrsou kompleto. Sigur, esaki ta nos promé reunion di Staten, anto un reunion ku mi ta konsiderá ku tin un tópiko importante pasobra ta trese e refleho di lokual ku nos ke mira. Sigur, loke ta trata resiliensia, kon nos tin ku bòns bèk komo pais, kon nos tin ku mira e ehèmpel i kon nos ke sigui move. Anto Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou ta unu di e ehèmpelnan aki. Mi ta kere ku nos por midi e resiliensia di di nos komunidat, kon nos ta ban sigui move padilanti dje esei. Den e kuadro aki tambe mi mi ta kere na nòmber di frakshon di Partido Nacional nos ta nos ta spera cu e aña aki duna e forsa di resiliencia hasta den e forma con nos ta reuniendo awor aki virtual pa nos sali afo di e pandemia aki mas pronto cu ta posibel. Pasobra nos sa ku e no ta un kos fásil, foral e hendenan ta mira òf kere, pero foral e forma di reuní aki no ta un e forma di mas plasentero i spesífikamente nos lo a preferá mas mas físiko, pero ku e protokòl semper na òrdu pa protehá, pasobra e e manera ku nos komo parlamento ta funshoná ta poko fèrfelu. Pero sigur mi kier a felicita tambe e e cuerpo y e team cu ta trahando den cuadro di SDKK tambe. So m'a mira bishita di nos campeonnan di baseball manera Ozzie Albies, Jonathan Schoop y Jurickson Profar ta yuda sigur den e cuadro aki pa pa empodera e e ser humano, e detenidonan tambe ku tin, anto ku ta importante pa bo por hasi riba esaki. Mi ta kere mesun kos tambe e komunikashon ku a bini ta drecha sigur di SDKK ora bo mira riba medionan sosial kon nan ta komuniká kosnan ku ta pasa den e instituto asta e entrevistanan ku ta bini, dus ta kosnan puntonan ègt ku mi ta kere ku nos tin ku bisa ey pluimpje pa e forma ku ta avansando, pero tambe mi tin hopi rèspèt pa e trahadónan, pa e personal ku tambe ta frontliner. ku den e pandemia aki ku a sigui funshoná i i asta afektá kisas nan bida personal, nan famianan pa yuda e e kliente manera mi a tende nan ta yama na e último momentonan aki pero detenidonan spesífikamente pa nan pa nan por sigui bai i tambe e e trahadónan ku despues kisas a sigui pa un mihó bida pasobra mi sa den bai Hulanda por ehèmpel ku tin un pashon inmenso pa pa SDKK. Tin diferente raport y mi a tende tambe na papia caba tocante di e Raad, Raad voor de Rechtsbescherming, pero tambe Rechtshandhaving. Tambe tin un uitvoeringsrapportage cu mi a a check riba dje, anto mi tabata kier a echt haci algun pregunta comenzando riba esey, con nos ta mirando esaki, vooral e trayecto di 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 mehoransa pa SDKK, anto bo tin un uitvoeringsrapportage riba dje, i den e kuadro ei tin un un dje lednan ku tabata forma parti dje komishon di management a bisa, I feel tremendous forces in this room. Anto mi ta spera ku esei por sigui wòrdu reflehá, pasobra tin puntonan hopi importante i pa ku esei mi ke sa sigur tambe, i kuminsando ku e pregunta, kon ta ku e asuntunan di integridat, e integriteitskwesties ku ta bini dor di e hoge onderbezetting ku tin den SDKK, kon ta ku e parti aki, vooral den e kuadro ei, kon nos ta drechando? Pasobra si bo tin un instituto asina importante ku mester tin e kuadro di integridat haltu, nos mester por komprondé kon esaki, vooral pa ku e risikonan ku e ta trese, vooral pa ku drecha e e parti di resosialisashon di nos komunidat en en general i su impakto. Mi a komprondé tambe ku koleganan a hasi pregunta riba e populashon total di detenidonan, pero ami ke sa tambe kon e ta wòrdu repartí den e kuadro di kuantu hóben tin den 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 SDKK. Anto manera mi a komprondé den e parti maskulino femenino, pero e ta hopi importante. Tambe kon e situashon di e sèlnan ta. Entre otro, SDKK ta hasi uso por ehèmpel di otro sèlnan ku no ta mará, por ehèmpel na Koral Specht, dus na Barber òf na Rio Canario. SDKK tin detenidonan eidenan pa nos por sa, pa ku sigur den e kuadro di e tempu di pandemia ku nos ta aki, mi kier sa si e maneho di SDKK protocol na ordu, anto cu nos por haña e documentonan aki pa nos por mira. Pasobra ta importante sigur scuchando tur e noticianan, kico ta bini, e efectonan cu tin, con esaki ta. Pasobra tin detenidonan cu ta sinti falta di un bishita. E e impacto laga nos bisa cu tin riba e e salud mental di un detenido ta sumamente importante. Anto mi ta kere cu nos detenidonan sigur tende nan cu ta masha atento den politica ke mancai sigur nan ta scuchando nan mirando nos. Anto mi ke pa pa nan sa cu di berdad nos tambe cu ta parti di e comunidad aki ta importa pa con nan ta integra bek. Dus sin sin e bishita ey vooral den e cuadro ey si tin un protocol na ordu Kon nos ta protehá esei? Pasobra e pandemia nos no sa te ki dia t'ei. Anto e impakto ku e ta hasi den esaki. Entonces kiko ta e protokòl? Kon ta sòru por ehèmpel tambe pa fasilidat online pa e detenidonan aki? Mi ta kere ku den e kuadro di vooral awor ku nos ta den e pandemia aki bo ta mira kon importante e kuadronan digital ta. Tin akademianan digital ku e detenidonan por forma parti di dje pa haña edukashon den un forma digital. E ta hopi importante pa por sa. Dus pa ku esaki tambe mi ke sa kua ta e fasilidatnan ku e detenido tin, ku e guianan ku e ta risibí den, kua ta e fasilidatnan ku e tin? E tin un biblioteka ku e por funshoná den dje? E tin ku e por sigui traha riba literatura etsetera, forma su mes? Kiko ta e fasilidatnan ku ta wòrdu duná na e e detenido di bèrdat? E kuadro ku lesando tambe hopi rapòrt bo ta mira ku tin hopi problema pa ku kushina di SDKK. Tin un kolega di mi tambe ku a menshoná riba e kuadro di kumindanan ku ta bini asta ku ta yega na e detenidonan ku ta na JJIC ku bo ta mira ku di bèrdat kon kos ku no por ta akseptabel. Pero kiko ta e maneho ku ta bai wòrdu tumá? Pasobra mirando ku a ser bisá ku tin shen vakatura ainda pero ku ta pará riba un vries for di 2007 etc. Pa ku desaroyo di un instituto importante asina aki, kon nos ta ban hasi pa yena i asina por yuda akapará mas mihó i na un forma mas kreativo e e nesesidat ku tin mester pa hiba e e maneho di e instituto aki mas mihó. Riba e kuadro di higiena shushedat. Kon esaki ta wòrdu atendé den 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 SDKK? Sigur, mirando ku den e parti ei no wòri ku problema di covid so, pero parti di higiena ku sushedat ta trese otro tipo di malesanan tambe. Dus e ta importante pa nos por sa esei. Mi kier a sa tambe ku si tin bijstand militarístiko òf militêre bijstand ta sosodé pa ku vooral ora ku tin tekort na personal etc. Ku ta yuda vooral den e parti di kisas disiplina den e kuadro di e detenidonan den den SDKK. Un di e otro kosnan ku bo ta mira dor di esei pasobra tin hopi informashonnan ta sali vooral den raportnan tambe ku bo ta mira ku tin un tin un spanning masha grandi den e instituto aki. Anto ora bo ta mira ku tin un spanning haltu, kiko ta wòrdu hasi na dje? Pasobra tin kosnan ku a pasa, ku por ehèmpel videonan ku ta sali, kosnan ku ta, anto einan nos ta bai bèk riba e parti di integridat, pero kon a wòrdu atendé ku e situashonnan aki? Asta vooral ora bo mira kon Instanshanan, organisashonnan ta bin i hasi grabashon den prizòn, kon ta protehá e detenidonan i kon nos ta hasi esakinan. Ke men, kiko ta e kosnan ku ta wòrdu hasí pa atendé ku situashonnan asina aki? Asta di e videonan kaminda ku detenidonan ta saka afó, kon nos ta hasi e damage control pa ku esaki? E otro punto ku mi ta kere kere sa tambe ta, Na ki momento nos ta ban cuminsa papia riba e cuadro di bezoek zonder toezicht? Den caya e ta wordo papia manera webkamer, pero ami no ta mira solamente pa contacto cu cu contacto sexual, pero tambe ta importante pa nos sigur siendo parti di Reino, caminda cu bo sa den e cuadro aki pasobra nos sa cu e bezoek zonder toezicht no ta un mensenrecht manera el a ser haci den un caso, pero si nos ta hei importante pa cu e salud mental di nos detenidonan. Dus e ta importante kisas pa bo haña un brasa, pa hende cu bo stima, E ta keda importante ki kon nos ta para riba e situacion cu di bezoek zonder toezicht. Vooral den e kaya esnan cu ta scucha e asunto famoso webkamer, pero e no ta solamente pa contacto sexual. E cuadro di resocialisacion ta algo masha importante, e tin cu cuminsa for na momento un detenido drenta SDKK. Anto tin diferente situacion cu bo ta mira tin ora tin falta di igualdad of laga nos bisa e equidad no ta cuadra masha bon. Paso e maneho cu ta hiba, por ehempel, pa hendenan cu tin levenslang straf, ta completamente otro, ke men e hulpverleningstraject ta completamente otro for di e otro detenidonan. Anto un cos asina ta importante den e cuadro di resocialisacion, ke men mi ke comprende si vooral na momento cu un detenido tin un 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 pregunta practico e ta haciendo un trahador social, pero e guia, e e trayecto pa formacion di esaki e no mester sosode te na momento cu bo ta warda riba reclassering pa e e e detenido sali pafo etcetera. Pero dikon e trayekto ei no por kuminsá for di na momentu ku e detenido ta den SDKK mes? Foral pa ku, laga nos bisa, vaardighedennan sosial, agressie, regulatie, stoornissennan ku ta bin, training, kurso di budgetering. Ami ta kere mas hopi ku nos tin ku kuminsá traha riba e financial literacy di nos hendenan pasobra ta yuda desaroyo riba e kuadro ei. Vooral psicologische behandelingnan ku ta importante pa pa sigur pone di riba un trayekto pa. pa ku resosialisashon i asta ora ku e detenido tin ku sali pafó, kon e proseso aki ta kana den SDKK pa ku ora e tin ku sali bai hasi trabounan ke men ami a yama den e kuadro di SOA un sierto grado di mimi banan, trabounan ku hendenan por hasi, por ehèmpel limpia kaya etsetera, basá riba esei kon e trayekto aki ta kana i kiko ta e fasilidatnan ku SDKK ta brinda e kliente manera nan ta mep'e detenido. Vooral den e kuadro di ora ku ta kuminsá lòs detenidonan, eks ku ta na banchi etsetera, mester bini un maneho ku mi ta kere ku vooral den e último parti di e straf ku e ta bin ku un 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 trahadó sosial di reclassering por ehèmpel por kuminsá guia e e e detenido aki promé ku nan ontslag. Vooral ora tin elektronisch toezicht kon e maneho aki ta uitgewerkt, kon nan kanan ta traha riba dje. Paso tin hopi kaso kaminda ku ultimo tempu pa motibu di fysieke gezondheid òf tin un kuadro di dieta etsetera problemanan kardiovaskular ku detenitonan ta wòrdu diskòrs anto pendiente pa un uitspraak di korte. Pero ta paso prizòn no tin tur kos en place, esei nan ta bisa FDKK, no tin tur kos en place, no tin un maneho Kon ta drei ku e kasonan asina aki? Kiko ta wòrdu hasi? Kon ta kon e ta uitgestippeld? Anto sigur pa ku si tin e tipo di klientenan aki, na momentu ku nan drenta òf sali pafó ta masha difísil kisas pa Reclassering kontaktá nan, kimente ta kosnan ku Ta hopi problema ku bo ta haña bo kuné ku bo por evitá si eenmaal ku bo tin e kliente òf e detenido huntu ku bo. Den e kuadro aki tambe sigur tumando nota riba e deklarashon último ku a sali for di Rijksministerraad ku e minister demisionario saliente di Koninkrijksrelaties, señor Raymond Knops a bisa ku e no ta sigui sostené foral pa ku e parti di baraknan i e detenshon di ilegalnan, indokumentadonan. Anto den e kuadro ei tabata tin un mensenrechtorganisatie, Human Rights Defense Kòrsou, ku a haña e oportunidat pa por atendé ku sierto di e asielzoekersnan, ke men pa nos pa nos bisa nan asina, pasobra no ta tur e detenidonan ku ta wòrdu detené den barak ta kriminal. Dus den e kuadro ei sigur ta hendenan ku a skapa i nos ta konsiderá nan asta un un refugiado ekonómiko. Kon e maneho di esaki ta sosodiendo? Kiko ta e kosnan dikon e e situashon aki a yega asina leu ku bo mester haña un Amnesty International, mi no sa ku nan a hiba un kombersashon ku SDKK den e kuadro ei, pero basá riba. presidente, ku bèrdat bo no ta deseá, despues di seis bo no deseá bon aña mas, pero mi ta kere ta importante tòg pa bo mustra pueblo di Kòrsou ku tòg bo ta hasi uso di e promé oportunidat ku bo tabata tin pa por konektá i realmente papia direktamente ku e pueblo aki, bo ta hasi uso di dje tòg pa dese'é un bon aña. Señor presidente, nos ta trata awe manera boso tur sa e tópiko di maneho sigur pa loke ta trata SDKK, Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou. Anto ami pa loke ta trata esaki mi no tin masha pregunta, pero mi ta kere ta importante si pa mi duna algun ya, vociferá mi opinion sigur señora presidente, ami ku mi koleganan tantu señor Yeung tambe komo señor Seferina nos a hasi un bishita na Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou na augustus, anto nos a hiba tantu kòmbersashon ku e management team di SDKK komo tambe klientenan di SDKK. Nos a tin espasio ku nos por a kòmbersá ekstensamente ku klientenan, ku nos por a skucha di di tur e e punto di atenshonnan ku ta biba den kada un di nan su kurason. Den kuadro di esei mi ta kere un punto importante, un punto hopi importante pa loke ta trata esaki ta, señora presidente, derechinan humano. Anto e echo ku komo persona bo a kometé algu, bo a kometé un delito, anto ku bo a wòrdu kastigá p'e, anto konsekuentemente bo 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 mester a kuminsá sinta bo kastigu. Ta importante tòg pa komo hende bo ta keda, bo ta keda un hende kende ta importante ku bo derechinan tambe, anto esei ta un dje prinsipionan tambe ku Nashonnan Uní ta pone sigur den den e protokòl òf e prinsipionan ku nan a lansa ora ku sigur bo ta trata ku detenidonan, ku personanan ku a kometé un delito anto ku a wòrdu enkarselá. Un dje promé prinsipionan ta ku komo ser humano, komo prisionero, komo detenido, ser humano bo ta keda, anto bo ta keda ku tur bo dignidat, anto ku tur e derechonan i balornan ku bo tin komo ser humano. Den kuadro di esei, bo tin ku sali for di e punto di bista e ora ei ku kada tópiko, kada tema, kada hecho, kada punto di atenshon ku bo ke vosiberá den kuadro sigur ku ora nos ta trata di SDKK, Sentro di Korekshon, Detenshon i Korekshon, bo tin ku sòru ku pa kada bia bo kòrda riba e belanghebbende aki, e kliente aki, su derechi, su prinsipionan ta wòrdu tratá, su balornan ta wòrdu trapá. Anto, ora ku nos hasi bishita, anto mi ke kuminsá na sei ku ta tin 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 kos korekto, kosnan bon ta sosodiendo na SDKK. Entonces no ta asina ku nos stay simplemente pa hiba un kòmbersashon anto papia di tur kos malu. Tin kosnan bon ku ta sosodé. Kolega John Genaro a papia, por ehèmpel, di un presentashon di arte ku tabata tin bunita ku mi mes a vota. Mi mes a vota, mi a vota pa blòk dos, pasobra mi a haña e e e loke nan a traha hopi bunita, ke men mi mes a vota. Ke men bo ta mira ku tin desaroyonan ta sosodé sigur den bon direkshon. Un dje preguntanan, señora presidente, ku mi a hasi sigur den e presentashon ku mi a bai aki anto e ròntleiding ku nos a risibí ta algu ku for di na e momento ku mi tabata den parlamento hubenil mi tabata bezig ta tackle ku ta Kuantu di e personanan ku ya ku a kometé un delito ku a sinta nan kastigu, kuantu ta bini bèk den den na na prizòn? Kuantu kliente ta ta bini bèk? Entonces laga mi sei esei mes komo un pregunta. Ya nos por na na mi di dos tanda mi por hasi uso di e informashon aki ku ku ta echo ku direktamente SDKK ta duna nan informashon e ora ei komo un di fundeshi pa mi sigui papia. Banda di esei, señora presidente, sigun mi tin un hende ku su mic ta abrí, señora presidente. Sigun mi ku un otro hende su mic ta abrí. Señor Carolina por a sera e mic? Sí, señora presidente. Sí, manera mi tabata bisa, sigur den kuadro di esei ta importante pa bo sa kuantu dje personanan ku ya sinta nan kastigu ta bolbe bèk den SDKK. Dikon esaki ta un punto ku bo por hasi uso di dje pa bo enfoká ku e maneho ku bo ta hiba den prizòn naturalmente tin diferente mas faktor ku ta hunga ròl ku ta ku ta pone òf influenshá ku un persona ta bolbe kometé un delito. Pero bo por usa esaki komo un punto di di enfoke sí pa bo wak e maneho ku bo ta hiba. Den SDKK mes ku ta ku ta pone mes ku e ta sufisiente pa e las su parti den e nòmber di e prizòn aki ku ta e parti di korekshon. Realmente no mi ta puntra esaki. Ora ku management team para ketu anto nan wak bek nan hasi un análisis bo por mira bek ku realmente ta dunando balor ta dunando kontenido na e parti di korekshon. Akinan bo ta mira bek sigur señora presidente ku ta atrobe union. No ta un trabou solamente ku SDKK tin ku hasi, naturalmente pueblo den su totalidat ta envolví, pero tin un gran parti tambe ku na e momento ku e kliente aki sali for di SDKK e ta bai den man di reklasering tambe na e momento ei. Òf den kaso di esun sigur ku ta hoben, yòn, ta bai den man di IAC. Ke men kon kon e e e e ministerionan aki, kon e departamentonan tur aki ta traha huntu? Kisas esaki ta un pregunta pa nos minister di hustisia. Kon e ministerionan aki, e e e departamentonan aki, korekshon, ta traha huntu den e totalidat ku bo ta mira al final ku den momento ku e persona kometé un delito e no ta bolbe bèk den e sistema. Pasobra esei ta importante, no? Ku realmente den momento ku e e kliente kometé un delito e por bira e por haña su korekshon, e por resosialisá bèk, anto kuminsá bèk na duna bèk na nos komunidat. Señora Presidente, un punto hopi importante tambe, mi ta keda para mes na prinsipio atrobe ku den momento ku bo drenta ideanan bo no tin ku pèrdè bo derechinan, bo no tin ku pèrdè e balornan ku bo ku bo tin komo ser humano. Tur punto di kuminda, nos a pasa idea, nos a kana, nos a mira e dia ei mes. ku nos a bai kiko ta e kuminda ku nan a risibí. Despues nos a hasi un bishita tambe ku na JJIC ku ta antes QG. Nos tambe a mira i nan tambe ku e mesun kuminda nan ta haña. Asi ta kata repartí kuminda naturalmente ku JJIC. Anto e kuminda bo ta mira ku no ta no ta na no ta no ta saludabel nan bisa asina. No ta na nivel tampoko ku bo ta bisa mi mes lo kome. Dikon? Paso Un, e no ta apetitoso, anto bo ta ñaba un kaso ku tin ora, dependiendo kuantu tempu kuminda dura, hinter e transportashon ta kuminda ta yena, yega dañá, bo ta ñaba yori ku den kaso di e hóbennan, nan yega i ku al final ta kon keda sin kome, anto ku ta bisa kon nan ta warda ora ku a bira mas tardi ku nan ta djis dal e pan e ora ei ku e yega i mes ta duna na nan na lugá di e ora ei kome e kuminda ku nan risibí di di SDKK. Sí, pues, señora Presidente, un punto hopi importante ku mi ta kere tin un akuerdo naturalmente ku e kompania ku ta sirbiendo kuminda na e momentonan aki, pero ta importante tambe pa bo wak ku ora ku bo tin akuerdonan asina ki sigur no se trata bida di hende, bo tin ku para ketu na wak sigur ku realmente e kompania ta deliver loke basikamente bo ta pidi na dje. Un punto hopi importante ora ei, despues di papia esaki nan ta hiba nos un punto hopi importante, ku ta e punto di kon e maneho, e management team mes ta deal ku kehonan ku tin di e klientenan. Pasobra esei ta e punto hopi importante. Ora bo ta traha ku hopi hende, tin hopi bia kosnan por kana robes. Konsekuentemente ta importante pa bo duna e kada un dje klientenan aki nan balor, nan rèspèt, anto trobe nan derechi ku nan tin komo ser humano. Kemen ta importante pa sa ku e e tim di maneho aki, e management e management team di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou realmente tin un bon maneho, un bon sistema delineá kaminda ora ku un detenido entregá un keho di whatever ku e por ta, ta dun'é su balor, anto realmente ta follow up riba e keho aki i tambe ta purba hasi kambio kaminda por. Naturalmente tin kaminda ku bo ta mira ku realmente e e kliente por tin un punto hopi bálido, pero n'e momentonan aki e no ta posibel. Algu tambe ku bo tin ku duna, ta den e parti total di keho, no, den e sistema, ku bo tin ku komuniká bèk ku e persona ku a duna e keho aki riba kon henter e proseso aki ta kanando, sigur pa ku e keho ku el a duna, paso naturalmente un hende no ta duna keho djis pa duna un keho. Señora Presidente, un punto hopi importante ta banda di esaki. Banda di realmente ora bo ta duna keho, señora Presidente, bo tin ku para keto anto mi kolega señora Maria Anita a papia di dje ku ta e parti sigur di e personanan indokumentá ku ta ku ta ku ta bai sinta na e baraknan. Mi ta hasi e pregunta aki naturalmente via di bo, señora Presidente. Kuantu di e personanan indokumentá ku Kòrsou a. konosé na e momentonan aki ku tantu nos a a bai tambe den e vuelo di repatriashon ta personanan ku a hasi petishon pa bira un refugiado, personanan ku tin miedu, tin temor na nan bida ku realmente pa motibunan polítiko, motibunan di religion no por regresá bèk nan nan pais, anto konsekuentemente a skohe anto mayoria di nan ta Venezuela, mirando ku nos ta banda di otro ku ta bini Kòrsou pa realmente esaki. Mi di mi ta deseá nan sa sigur kuantu persona tin ku a hasi petishon pa asilo, pa hasi petishon korekshon pa ta un refugiado akinan. Señor Presidente, banda di esaki, mi ta kere un punto hopi importante tambe ta, Señora Presidente, con e preparacion di un cliente ta den SIKK. Mi nos a nos a traha un tour full ideanan, nos a mira tambe cada cada departamento con con realmente un dia ban bisa di un cliente ta ahi den. Pero importante tambe ta pa pueblo di Kòrsou por mira ku atrobe e ta un sentro di korekshon, personanan a kometé un delito, nan a hasi un fayo, bo por balans'é ku un fayo grandi òf no, nan a kometé un fayo, pero ta importante si ku pueblo por mira bèk ku den momento ku e persona aki drenta den e e instansia aki, nan por mira realmente ku tin un kambio, un transformashon ta sosodiendo ku e persona aki, ku den momento ku e sali realmente e tei e ta un persona bek ku por drenta nos komunidat anto ku realmente por bini bek i hasi kambio o aportá na nos ekonomia. Kolega Giering a papia di e e e e e loke nos a mira e brand ku nan a kuminsá mes ku ta e pri anto ku e solo ku ta e e brand Prizon ku ta Algun produkto ku nan mester kuminsá krea ku ta hopi bunita. Ke manera ta importante pa pa nos tambe por mira kon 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 Prison Management Team ta hasiendo uso di tur e materialnan aki ku nan ta risibiendo na e momentonan aki pa realmente duna bèk na nos komunidat. Banda di esaki, señor presidente, un punto hopi importante tambe tanto kolega señor Martina a trese dilanti, anto mi ke bai mas en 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 breve kuné. Señora na 2017 Recht Raad voor de Rechtshandhaving a saka dos rapòrt unu i dos, nan ta sigui otro. Mi pregunta direktamente tantu na Minister di Hustisia pero tambe na management team di SDKK ta kiko ta e puntonan ku despues di wak bek na e momentonan aki ku nan a logra pa loke ta trata e inspectierapport ku Raad voor de Rechtshandhaving a saka. Ta hopi importante pa mira ku despues di 2017 awor aki nos ta sorry kuater aña verder ta hopi importante pa mi mira kiko management team, kiko prizon, kiko Ministerio di Hustisia mes henter e kadena aki a hasi ku e inspekshon ku nan Raad voor de Rechtshandhaving a hasi. Señor Presidente, mi ta kere pa loke no trata e prome tanda mi ta mantene mi preguntanan te akinan, anto den segunda tanda mi ta sigui ku mas. Danki, señor Brombiel. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Girigori. Danki, señora voorzitter. Un feliz dia na tur mi coleganan. Entre tanto merdia caba, na bo persona tambe, na minister, su comitiva y na henter comunidad di Kòrsou cu ta sigui nos. Ta tin un cantidad di pregunta ca bay mi dilanti. Mi no kier a cuminsa asi, señora presidente. Lo mi tin dos pregunta relativamente cortico, mirando cuanto ora nos Sonan tur lastimamente nos tin cu bay termina e transmision aki. Un bes mas, no ta un transmision planea, tabata un transmision cu nos a dicidi Nos ta bai hasi el gewoon pa nos hendenan ku mesa na kas ku covid, enton nos a disidí ora ei ku nos ta duna boso parti di e reunion di parlamento. Mira, señor Girigorio ta e ultimo ku tin ku duna su disertashon. Si bo ke bo por sigui wak riba e Facebook di Parlamento di Kòrsou. Si no, bo por join nos aki dos minüt nos ta kuminsá ku Minister Van Heydoorn den un otro live ku lo start un bes aki. Kemendi, Danki pa esnan ku a sigui nos, danki pa esnan ku den momento di break tambe a sostené mi ora ku mi mester a yena e periodo ei. Mi a hasié ku amor, ku plaser i danki na esnan ku ta puntra mi tambe kontá ku mi. Mi ta okey, mi ta sigui funshoná normal te kaminda ku por pa bosnan. Esnan tur danki, te otro bia. Te un djis aki.